Huchasapakunapa rimapayasqanta Dios, Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Chaynataq napaykamuni michiqninchik Esther Galindutapas ancha kusisqam kay tutapi tarikuniku kay kimsa punchaw riki kay aniversario allin willakuy programa riki apachkaniku puntaman Tayta Dios puntaman apachkan ancha kusisqa wawqiy paniy napaykamuyki. Gracias, Señor. Kaypi riki tarikuni paninchik Sirira Lías paypas riki willaykamusunki imaynam pani kay tutakuna riki Tayta Diospa qayllanpi riki sumaq presencianta chaskiykuranchik. Amén. Ancha kusisqan turay ñañay tarikuni nuqatapi kinsa tuta nisqapi kay hatun huñunakuy fiesta aniversario allin willakuy programanchismanta kay 26 watata cumpliskanchis. Hinallataqmi kay primer punchawpi sumaqta ayllukunamanta yacharqanchis imaynan karan primer ayllu Dios taytaq unanchasqan turay. Qañuanchay iskay punchawpi turay imaynan karan Diospa ayllun. Amén, pani Cirila. Imaynam ñuqanchik riki Tayta Diospa qillqanta uyariykurqanchik. Rimapayawanchik riki qusakunaman, warmikunaman, wawakunaman Tayta Dios, musukunaman Tayta Dios rimapaykuwanchik riki imaynam ñuqanchik kay ayllunchikkunawan Tayta Diosta servikunanchikpaq. Imaynam ñuqanchik riki Tayta Diosta qatikuchkanchik ayllunchikwan. Wawqiy pani qam riki manaraq iñinkichu Jesucristoman o iñirunkiña Jesucristoman. Maypitaq tarikunki? Qam tarikunki kay Valdivieso, Yerbateros, San Agustino chaypichu pasamuy kay iglesiaman Tayta Diosta yupaychananchikpaq kay San Pablo riki kay iglesia San Pablo Movimiento Misionero kaypi tarikuniku riki apachkaniku 26 aniversario riki ñuqayku cumplichkaniku Tayta Diospa qillqanta willakustin kay kichwapi wawqiy pani. Chaynachu pani Cirila? Amén turay. Hinallataqmi nuqa ñapaykuta munani tukuy Perú suyunchista, llaqta masinchiskunata, quechua rimaq masinchiskunata, ñañaykunata, turaykunata, kay Cusco llaqtaymanta qhawamaskanchis anta pantipata, chiwchis, kay chinchay pukyu, Wayllaqucha, Ankawasi, chaykunamanta, uchuy llaqtachakunamanta qhawamaskanchis, kay Abancay, Andahuaylas, Ayacucho, Huancavelica, chaymanta Arequipa, Puno llaqtakunapas qhawamachkanchis, arí qayñuanchaypis qillqamanchismi suma sumaqta ñapaykuykunata apachimanchis. Chaynallataqmi turay manan kay Perú suyullapichu qhawamachkanchis. Kashanmi huk suyukunapi, Ecuador suyupi sumaqta qhawamanchis, askha runamasi rimamasinchiskuna, chaymanta Brasil o Colombia, amén. Chaynaqa ñañay turay ama karunchakuychu kay sumaq programanchismanta, kunan tutapis kashanmi sumaq especialkuna, sumaq kusikuy, Diospa qillqan, Diospa palabran, ama karunchakuychichu, más bien aylluykiwan huñunakuspayki qhawaykamuy. Amén. Chaynaqa turay Ananías. Amén, pani Estrella. Chaynaqa wawqi pani qillqamuy mañakuynikita, qillqamuy kay Facebook ukuntakama. Qamriki qhawamachkankiku maymantaya Ayacuchomantachu, Huancavelicamantachu, napaykunitaqmi Huancavelica law, Ayacucho law riki qichwa rimaqkunata, michiqkunata imaynam paykuna Tayta Diospa qillqanta apachkanku. Kanan tutam riki yachaykusun riki misionerokunamanta, imaynam huk matrimonio Tayta Dios hayan paykunapas apananpaq qillqanta. Kay ñuqanchik riki apachkanchik qichwa rimaypi, kay Perú suyupi riki, kay Ayacucho, Cusco, Huancavelica, chaypi riki Tayta Diospa qillqanta willakuchkanchik. Manam hukllachu, manam iskayllachu, manam kimsallachu, achkam michiqkuna, pero faltanraqmi, nisi achkam wawqiy pani Tayta Dios munachkan huqarikunanta michiqkunata. Chaynachu pani Cirila? Arí, kay huñunakuy sumaq fiestanchismi sutichasqa kashan. Aylluypiwanmi Diosta hatisaq. Chaynam wawqiy pani Tayta Diosta riki kay imaynam Tayta Dios kay sumaq limata quykuwanchik, aylluypiwanmi Diosta hatisaq. Chaymi riki kay lima kachkan aylluypiwan, ayllunchikwan. Qammi ñuqa hatikusun Jesucristota, hatikusun Señorninchikta. Qam riki manaraq iñinkichu, pero Tayta Dios kay tuta riki rimapayasunki, rimapayawasun qillqanta uyarikunanchikpaq. Amayá karunchakuychu kay programayki allin willakuymanta. Amayá qipaman riruychu pani wawqi, uyarikuy. Testimonio kanqa riki himnokunata takisun, corokunata, especialkuna kanqa, chaymanta riki uyariykusun Tayta Diospa qillqanta atiwan rimapayawasun kay tuta pani Cirila. Amén, turay. Kay tutan sumaq invitado especial kashan michiqninchis Martín Pimentel, kunan tuta rimapayawasunchis imaynan kawsakuy kay obra michiq obra michiqninchis imaynan kawsanku ayllunpiwan, sasachu facilchu imaynan Diospa Diospa atiyninwanqa paykunapaqpas facillan. Chaynaqa ñañay turay ama perdikuychichu kay tuta sumaqta kusikusuchi llapanchis. Amin pani Cirila, kay tuta riki kimsa punchawpiña tarikunchik kay hatun fiestanchikpi qallaykurunñam riki Tayta Diosta, Tayta Diospa llaqtan yupaychachkanña. Chay ñuqanchikpa riki wawqiy pani ñuqayku riki imaynachus ñuqayku munaymanku kay kimsa, tawa, pichqa punchawpas karunman kay fiestanchik. Pero kay tutam riki tukuykuchkaniku kay hatun fiestanchikta kay aniversario 26 watata riki ñuqayku cumpliykuchkaniku kay tutam kay tukupay fiestapi kachkaniku wawqiy pani. Amayá anchurichu, amayá kay Facebook ukumanta karunchakuychu pani wawqiy, uyarikuy Tayta Diospa qillqanta. Chaynaqa turay kunanqa sumaqta kusikusunchis, uyarikusunchis kay sumaq devocionalta, takikunata, especialkunata, testimonio, Dios taytaq obra, milagro ruwasqanta, chaynaqa kunan Diospa qillqantapas uyarikusunchis turay. Amén, pani Cirila. Chaynaqa wawqiy pani pasaykusunña kay servicionchikman kimsa punchaw riki kay aniversario 20 wata, 26 wata riki cumpliykuchkaniku. Kananqa saqaykusaq wawqinchik Humberto riki pay riki puntaman apachkan kay sumaq serviciota. Tayta Dios ya glorificakuchun, Tayta Dios ya qayachun michiqkunata. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna llapallaykichikta huk kutikama. Amén. Muyuripapay kayninpi. Aleluya. Dios Tayta hampisunki. Chaskikuway Tayta. Mañakuy. Papay qhaway chakiyta. Papay qhaway umayta. Qhaway sunquyta. Pulmonniyta. Qhaway papay ñatinta. Ey, shamay gente. Mañakuy, mañakuy, mañakuy. Recibe sanidad. Chaski, chaski. Milagrukunata. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq mana qamwan almay kawsanchu. Kapuqniypas kanchu quykunaypaq kawsanchu. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Aleluya. Masta yupaychasun. Masta hatunchasun Dios Taytata. Aleluya. Ama tipiychu chay. Aleluya. Comunionta wawqi. Ay, ay, aleluya. Yupaychaykim Señorllay. Ñuqanchikwan paninchik Nancy Norma Hinojosa. Aleluya. Yupaychasun, yupaychasun. Gloria a Dios, aleluya. Hinaya parlay Dios taytanchikwan turi ñañay. Kunan tuta ñuqanchik tukuy sunqunchikwan yupaychaptinchikqa. Hanaq pachapa punkunmi kichakuspa, aleluya. Hanaq pachapa punkun kichakuptinmi hamunqa atiy vidaykiman, sunqunchikman. Mana hinayachu kaymanta lluqsinanchik. Wahakunaykim turi ñañay, sunqunchikpas yampuyananmi. Aleluya, aleluya. Nisunchik munaykim taytay kawsayniypi. Haykataq munanchik Dios taytanchik kawsayninchikpi munaychakunanta. Irabashebe kenda rabasay. Qanmanta ñuqamantan dependen Diospa atiynin kaypi wichiykamunanmanta. Necesitanchikmi ministerio kaypi Dios taytanchik quwananchikta. Donkunata quwananchikta, aleluya. Wiñananchikpaq. Munaykikum Diosniy, aleluya. Munaykim Diosniy kawsayniypi. Munaykim Taytay kawsayniypi. Munaykim Diosniy kawsayniypi. Munaykim Taytay kawsayniypi. Purunpi mana yakuyuq chayna munayki. Usyaypi mana parayuq chayna munayki. Almay mana qanwan imaynaraq kanman. Almay mana qanwan wañurullanmanmi. Almay. almay mana qanwan. Imaynaraq Imaynaraq kanman. Maypiya tarikuyman. Wañuruyanmanmi munaykim Diosniy kawsayniypi. Ari taytay, munaykim taytay kawsayniypi. Munaykim Diosniy kawsayniypi. Munaykim taytay kawsayniypi. Purunpi mana yakuyuq chayna munayki. Usyaypi mana parayuq chayna munayki. Almay mana qanwan imaynaraq kanman. Almay mana qanwan wañuruyanmanmi. Almay mana qanwan imaynaraq kanman. Almay mana qanwan wañuruyanmanmi. Purunpi mana yakuyuq chayna munayki. Usyaypi mana parayuq chayna munayki. Almay mana qanwan imaynaraq kanman. Almay mana qanwan wañuruyan. Ni almay mana qanwan. Almay mana mana chay espíritu sunquyta yapchaykuptin. Mana kawsayniypi qam kaptikiqa taytay imata ruwayman. Almay mana qanwan imaynaraq kanman. Almay mana qanwan wañuruyanmanmi. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kawsayniyaypi llakisqa tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kawsayniyaypi llakisqa tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kawsayniyaypi llakisqa tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. sasachakuypi sapallay tarikuptiypas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Ni Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kawsaynillaypi llakisqa tarikuptiypas Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kawsaynillaypi sapa punchaw Taytay ñuqawan purinaykitam munani. Qillqaykita willakunaypaq. Mayman rispaypas qanwan kuska. Sasachakuy hamuptinpas, mana allin hatarimuptinpas, qammi ñuqawan kachkanki. Dios Taytanchikmi qanwan turiñallay. Chaymi kaypi sayachkanchik. Chaymi kaypi takyachkanchik. Wayra para hinaman hamuptin, sasachakuy wayra para hamuptinpas. Maynataq saqra munara ñuqanchik hinallapi qarinanchikta. Wañurunanchikta, chiriyarunanchikta. Ichaqa Dios Taytanchikmi kaypi sayachiwachkanchik kuyakuyninrayku, kuyawaspanchik. Almakunata, runakunata kuyaspa, qam ñuqa lluqsinanchikpaq kay allin willakuywan. Sasachakuy punchawkuna hamunqa. Imaraqcha hatarikamunqa. Kay Dios Taytanchikpa, Señorninchik Jesucristopa hamunan punchaw kayllaña kaptin. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Gracias, Tayta. Gracias, Dios niyay. Aleluya. Dios Taytanchikqa ñuqanchikwanmi turiykuna, ñañaykuna. Aleluya. Chaymi kaypi kachkanchik, manam kallpanchikwanchu. Manam ñuqanchik yachayniyuq kasqanchikwanchu. Manam ñuqanchik ima merecisqanchikraykuchu. Dios Taytanchikpa llakipayakuyninraykuya kaypi kachkanchik. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchik hatunchasqa yupaychasqa kachun. Aleluya. Yupaychasqa kachun Diosninchik wawqi panillaykuna. Rimakuykuni kunan Diospa siervan michiwaqninchik Esther Castillo Galindo wawqi panillaykuna haykataq napaykunkichik. Aleluya, chaynallataq wawqi paninchikkuna, llaqtamasinchikkuna, wawqi panillaykuna redes sociales nintakama qawamuwachkanchik, uyarikamuchkan kay Diospa sumaq huñunakuyninta wawqi panillaykuna. Yupaychaykusunchik Dios Taytanchikman, wawqinchik Rubén Palomino Diospa qillqanta ñawinchaykunanpaq wawqi paniykuna. Haykam tarikunchik kusisqa sumaq fiestapi. Aleluya. Takiykusun wawqi panillaykuna Dios Taytaman kay corom nin qayawankim Taytay. Sapakamatam Dios Taytanchik qayawachkanchik. Amén. Paypa munaynin ruwananchikpaq. Aleluya. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmantaq risaq. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmantaq risaq. Sasa puriñan yaqallapinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Sasa puriñan yaqallapinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmantaq risaq. Qayawankim, aleluya. Maymanmi qayawanki papay. Sasa puriñan yaqallapinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Sasa puriñan yaqallapinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway, atinichiway, taytay huntaway. Hamurqani hamurqani taytay, atimaskakuqmi, atichaskiqmi. Oh, aleluya. Taytay huntaway, atinikiwan. Huntaway atinikiwan, huntaway atinikiwan, huntaway atinikiwan, Dios taytallay. Huntaway atinikiwan, huntaway atinikiwan, huntaway atinikiwan, Dios taytallay. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway atinikiwan, taytay huntaway. Hamurqani ati, chaski, chaski, chaski. Oh, aleluya. Taytay huntaway atinikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway atinikiwan, taytay huntaway atinikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway, taytay huntaway atinikiwan. Aleluya, aleluya. Haykam hamurqanchik wawqi panillaykuna atimaskaq, Diospa saminchakuynin maskaq. Chaskisunchikpunim, amén. Chaynaqa wawqinchik Rubén Palomino Diospa qillqanta ñawinchaykunqa. Amén. Aleluya. Dios taytanchik saminchawasunchik paniykuna wawqiykuna kay tuta. Amén. Aleluya. Chaynataq saludanchik kay Facebook uknintakama wawqi paninchikkunata. Gloria a Dios. Aleluya. Ari wawqi paniykuna kachkanchik fiestapi wawqi paniykuna. Amén. Aleluya. 26 watata wawqi paniykuna. Gloria al Señor cumplichkanchik. Aleluya. Haykam kusikuchkanchik kay fiestanchikpi pani wawqi. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynataq rimakuykuna michiqninchik sierva Esther Castillo. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Tayta Dios saminchachun hatunpi. Gloria a Dios. Aleluya. Chayna wawqi paniykuna hatun bendicionta Tayta Dios quykuwan kay tarde. Gloria a Dios. Aleluya. Qamkunawan kuska Diosninchikpa qillqanta ñawinchaykunanchikpaq. Aleluya. Aleluya. Pim kawsan pani wawqi. Pim kawsan. Cristom kawsan. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa panikuna kay Romanos. Aleluya. 10 hatun taqaynin, gloria al Señor. Uchu taqayninyataq 13manta liykusunchik wapanikuna. Ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Amén, gloria a Dios. Romanos, aleluya, capítulo 10, versículo 13. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Tariruspaykiqa, amén. Nimi waqpani wawqi. Aleluya. Chaynaqa panikuna ñawinchaykusunchik Dios Yaya, Dios Churi, Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin. Aleluya. Chaynaqa, Señorllay nispa mañakuqtam payqa salvaykunqa. Imaynatamá mañakunqaku payman mana iñichkaspankuqa? Imaynatamá iñinqaku paymanta mana uyarichkaspankuqa? Imaynataq uyarinqakuqa pipas paykunaman mana willachkaptinqa? Imaynatataq willakunqaku mana pipas kachachkaptinqa? Bibliam nin, ima sumaqmi allin noticia willakuqkunapa chayamusqanqa nispa. Aswanqa manam llapallankuchu allin noticiataqa kasukunku. Isaiasmi nirqa, Señorllay, willakusqaykutaqa pitaq creerqa nispa. Chaynaqa Jesucristomanta willakunakupim chayta uyarispanku iñikunankupaq. Gloria Señor, aleluya. Dios taytanchikta mañakusunchik, gloria Señor, aleluya. Gracias Dios taytay. Aleluya. Kay sumaq simikimanta, Señor, gracias. Aleluya. Almaykupaq papay, ñuqaykupaq, kay sunquykupaq, gloria Señor, kawsay huaqniyku palabra, gloria Señor, aleluya. Bendice kay palabraykita taytallay. Aleluya, bendito Dios. Qamya taytay munaykuy, Señor, aleluya. Kay palabrayki karu llaqtakunaman chayananta. Gracias, Señor, aleluya. En el nombre de Jesús. Aleluya. Bendito Dios. Dios taytanchik saminchawasun paniykuna. Sumaq miski Diospa qillqan wawqi pani. Chaynachu wawqi panillaykuna. Chaynachu wawqi paniykuna. Aleluya. Diospa qillqan wawqi panillaykuna sunqunchikta tikraykurqa huk punchaw uyariykuptinchik. Chaynam wawqi panillaykuna achka runamasinchikkunapa sunqun tikraykunqa Dios taytanchik qillqantakama. Chaynaqa takiykusunchik huk kuruta wawqi panillaykuna. Takisun Diosman llapanchik chay takiwan. Paninchik Vilma Garamendi paypas Dios taytata takiykunqa sumaq iskay takikunawan. Aleluya. Gloria a Dios. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun, takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ni aleluya. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Ni yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun. Aleluya. Oh. Yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, aleluya. Ey, samamayke. Aleluya, aleluya. Kusikuy. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñayta. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Haykam ninchik aleluya. Tiyaykusun wawqipanaykuna ñuqanchikwan paninchik Vilma Garamendi takikunqa sumaq takikunata. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, Tayta Diosninchik saminchachun michiqninchik Esther Castillotapas. Gloria a Dios, llapallaykichik uyarikamuqkunatapas. Diosninchik saminchachun. Gloria al Señor. Takiykusunchik Diosninchikman kay sumaq alabanzakunawan. Gloria a Dios. 178. 178. Gloria al Señor. Aleluya. Diosninchik yupaychasqa kachun ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios Taytallaymi niwachkan salvakuqmanta willamuq. Dios Taytallaymi niwachkan salvakuqmanta willamuq. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Runallaykunam huchawan ñakarillachkan waqaspa. Runallaykunam huchawan ñakarillachkan waqaspa. Millay supaymi wataru, qaqay qaqaytam chaqnaru. Millay supaymi wataru, qaqay qaqaytam chaqnaru. Supaymantaqa pillata libraykuyanqa runata. Supaymantaqa pillata libraykuyanqa runata. Yachayniyuqchun atinqa kallpasapachun hurqunqa. Yachayniyuqchun atinqa kallpasapachun hurqunqa. Ñuqallaypuni hurqusaq. Kaqmantaña kamachi. Qayllaykukunim Jesusman, payllamantaña kamachi. Runa masiman rillasaq, Jesus nillaymi salvanqa. Runa masiman rillasaq, Jesus nillaymi salvanqa. Qayllaykukunim Jesuswan, payllamantaña yachachi. Qayllaykukunim Jesuswan, payllamantaña yachachi. Runa masiman rillasaq, Jesus nillaymi salvanqa. Runa masiman rillasaq, Jesus nillaymi salvanqa. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq takiykusunchik, yupaychaykusun Diosninchikman 62wan. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor Diosninchik. Yupaychasqa kachun ñañaykuna turiykuna. Gloria a Jesús. Jesús nillay, Jesús nillay, munasqaykipaq kawsachikuway, akllakusqaykim kallani, llampu sunquyuq kayta munani, munasqaykipaq. Sutiykimanta willanallaypaq Jesus nillay, Jesus nillay, kawsachikuway munasqaykipaq, almallaytapas pusaspa, ruraynillaywan lliwman kanchaspa, sutiykimanta willanallaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik ñañaykuna, turiykuna. Jesus nillay, Jesus nillay, kawsachikuway munasqaykiman hina, ninmi kay sumaq taki wawqillay. Haykataq ñuqanchik nichuwanchik chaynata taytanchikman. Sayriykusunchik, chaypaqmi kaypi kachkanchik wawqi panillaykuna. Aleluya. Yupaychasqa kachun Diosninchik wawqiykuna, panillaykuna. Testimoniota uyaraykunanchikpaq. Aleluya, takiykusunchik huk kuruta wawqi panillaykuna. Chuya espíritu chay takiwan. Aleluya. Fiestapim tarikunchik wawqi paniykuna 26 watatam cumpliykuchkanchik. Allin willakuy wawqi panillaykuna. Aleluya, programawan, programapi wawqi paniykuna celebrachkanchik. Gloria a Dios. Aleluya, takiykusunchik. Gracias, Señor llay. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman huntaway, huntaway, atiywan huntaway, taytay. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman qillqaykapanaypaq, aylluykunaman qillqaykapanaypaq. Oh, aleluya. Tiyaykusun wawqi panillaykuna. Aleluya, kusikustin Dios Taytapa qayllanpi. Kunanya uyarikusunchik testimoniota wawqi panillaykuna, paninchik Raquel de Palomino pasaykaramuchun uyaykuwasunchik testimonionta. Haykataq napaykunchik wawqi paniykuna. Amén. Amén, gloria al Señor. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñaykuna. Amén. Gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik. Amén. Kusisqam tarikunchik kay Dios taytapa wasinpi. Aleluya, ñuqapas. Aleluya. Kusikuni anchata y saludani siervanchik Esther Castillo. Gloria al Señor. Kay hatun fiestapim tarikunchik turiykuna ñaykuna. Chaynaqa, gloria al Señor, hatun bendición ñuqapaq, testimonioyta willaykamusqaykichik. Gloria al Señor, aleluya. Turiykuna ñaykuna ñuqa nacirqani huk hogar cristiano. Aleluya. Tayta mamay pastorearqaku aka selva lawpi. Aleluya. Ñuqa uchuychaymantapacha escuela dominicalpi karqani. Gloria al Señor, wiñarqani. Dios taytapa palabranta riqsispa, gloria al Señor. Aleluya, pero huk wata terrorismo wata karqa, año 92, 93. Chay causa Sierra Lawman pasakurqaniku Andahuaylas llaqtaman. Gloria al Señor. Y chaypi turiykuna ñaykuna ñuqa mana yacharqanichu quichua rimayta. Iglesiaman pusawaq tayta mamay, pero mana entendirqanichu quichuata. Y chay caso, gloria al Señor, mana takikunata yachaspay ñuqa rumirayurqa sunquy. Manaña Dios taytamanta ñuqa munarqanichu, gloria al Señor. Chaypi colegioyta tukuspay, gloria al Señor, adolescente karqani. Aleluya, chaypim turiykuna ñaykuna saqra vidayta destruiruyta munarqa, gloria al Señor. Aún colegioyta tukuruspay kay Lima llaqtaman pasakamurqani amigaykunawan. Mana familiaytapas pitapas riqsirqanichu. Aleluya, y chaypim ñuqapaq, aleluya, saqra mana allin, que el Señor lo reprenda, gloria al Señor. Vidayta destruirta qallaykuwarqa, gloria al Señor. Pero mayna allinmi turiykuna ñaykuna tayta mamay ñuqapaq mañakurqa. Gloria al Señor. Siempre hayamuwaspan niwarqa, maypitaq kachkanki, iglesiaman riy nispa, pero mana ñuqa munarqanichu. Ñuqaqa risaq 30 añosniyuq kaspayñam nispa, pero gloria al Señor, Dios taytapa propósiton huk karqa. Aleluya. Ñuqa 21 añosniyuq Dios taytata riqsiykurqani chiqaptapuni. Gloria al Señor. Aleluya. Wak 28 de julioman chayarqani año 2003. Aleluya. Hinaptin ñuqa anchataqa mana quichuata rimayta yacharqanichu. Hermananchik Reina, amigay karqa chaypi, gloria al Señor. Y chaypim turiykuna ñaykuna ñuqa Dios taytata riqsiyta qallaykuni. Hinaspa mañakuyta qallaykuni maymantaq risaq nispa. Gloria al Señor, qanya guiaway taytay nispa, gloria al Señor. Chaypim turiykuna ñaykuna Dios taytanchik, aleluya, quechua llaqtaman apawarqa. Gloria al Señor. Ñuqa mana entenderqani waki wakillanta. Gloria al Señor, quechuata. Aleluya, hinaptin turiykuna ñaykuna ñuqa munarqani masta. Masta Dios taytamanta, gloria al Señor, porque riqsirurqani chiqaptapuni Dios taytata. Aleluya, ñuqa munarqani Diosmanta masta yachayta. Hinaspa, gloria al Señor, himnuyta rantirukuni, Bibliayta, hinaspa corokunata yachayta qallaykuni, turiykuna, ñaykuna, gloria al Señor. Hinaspa quechua rimayta yacharuni, quechuapi liyta yacharuni, Dios taytanchik yacharachiwan, turiykuna, ñaykuna, gloria al Señor. Hinaspa turiykuna, ñaykuna, Dios taytanchik hatun victoriata ñuqaman quykuwan, gloria al Señor, aleluya. Tayta mamayman willaptiy, tayta mamaypas niwan qampaq mañakuchkaranim nispa. Aleluya, gloria al Señor Jesús, hatunmi Diosninchik, aleluya. Manam ñuqa merecenichu, gloria al Señor, Dios taytapa makin aypaykamuwasqanmanta. Gloria al Señor, aleluya. Chaypi bautizakuspay, gloria al Señor. Chuya Espiritunwanpas Dios taytanchik juntaykuwarqa, aleluya. Aleluya, gloria al Señor. Chaypi joven kayniypi Dios taytata servirqani, gloria al Señor, aleluya. Aún gloria al Señor, hermanakunapiwan, hermanokunapiwan takispa gloria al Señor, viajaspa, siervawan, gloria al Señor, llaqtawan, Pampas lawman, Huancayo lawman, gloria al Señor, Ayacucho, Andahuelas, chay lawkunaman, gloria al Señor, sipas kayniypi ñuqa, gloria al Señor, aleluya, Dios taytata qatikurqani, gloria al Señor, tukuy sunquywan, aleluya. Y chay turiykuna ñaykuna kunanja Dios tayta huykuwan hatun kusikuyta, gloria al Señor. Año 2012 pi ñuqapas casararukuni, huk esposota Dios taytanchik huykuwan, aleluya. Chaymi turiykuna ñaykuna ñuqapas kusisqa ñuqakunan servikuchkani, iskayña wawaypas Dios tayta huykuwan wawatapas. Gloria al Señor kunan, gloria al Señor ñuqa disponerukuni Dios tayta maskayta, gloria al Señor. Ñuqa munani masta Dios taytata, tukuy sunquywan serviyta munani Dios taytata mañakuchkani, gloria al Señor, pay obranta matrimonioypi ruwananpaq munasqanta, matrimonioywan ruwanantam ñuqa maskachkani, mañakuchkani Dios taytata. Yo sé que Dios taytapa propositonqa hatunmi sapakamanchikpaq. Y chaytam ñuqakunan mañakuchkani sapa punchaw, gloria al Señor. Y hawasaqmi Dios taytapa makinta astawanraq vidaypi. Gloria al Señor Jesús. Hatunmi Dios taytanchik sapakama vidanchikpi obranta ruran, gloria al Señor. Aleluya. Chaylla testimonio turiykuna ñaykuna kaykamalla ñuqawan. Amén. Mayna hatunmi wawqi panillaykuna Dios taytapa hatun obrakuna ruwasqan. Amén. Paypa milagrunmi kanchik sapakama. Sayriykusunchik wawqi panillaykuna kachkan especial wawqi paninchikkuna bandamanta huykunqa. Aleluya, especialninta wawakunawan, gloria al Señor, aleluya. Paykuna pasaykamunankama takiykusunchik huk kuruta. Haykataq yupaychayta munanchik aswan mastaraq Dios taytata. Manam saykuyunchikchu wawqi panillaykuna, aleluya. Amén, kaypi kachkan huk coro. Gloria al Señor, kaypim kani chay takiwan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias taytallay. Kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kaypim kani, hayawaptinqa, kachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kaypim kani. Ni taytata, ni Diosninchiktas, taytay kaypim kani. Hayawaptikiqa, risaqmi may munasqaykiman. Chayasaqmi may niwasqaykiman. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq, llamkayninpi llamkachkasaq, Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq, llamkayninpi kachkasaq, llamkayninpi llamkachkasaq, Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq, llamkayninpi. Aleluya. Diospa llamkayninpiña. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmantaq risaq. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmantaq risaq. Sasa purinalla kallaptinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Sasa purinalla kallaptinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmanta. Yupaycha, yupaycha. Qayawankim taytay, qayawankim taytay, niway maylawmanta risaq. Sasa puriñaña kallaptinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Sasa puriñaña kallaptinpas, risaqmi taytay, risaqmi. Aleluya. Tiyaykusun wawqi paniykuna, ñuqanchikwan wawqi paninchikkuna, mandamanta wawakunawan. Santo, Dios le bendiga, hermanos. Bueno, en esta noche el grupo de pandereteras y la banda se ha preparado con un especial para la gloria y honra del Señor. Amén. Thank. Haykam yupaychanchik Dios Taytata wawqi panillaykuna sayarisunchik kusikunchikmi. Aleluya kay sumaq Dios Taytapa instrumentonkuna wawqi panillaykuna. Aleluya kusiykachiwanchik aswan Dios Taytata kusiykachin mastaraq. Amén. Sayarisunchik wawqi panillaykuna kachkantaq especial coro allin willakuy. Aleluya. Paykuna pasaykamunankama utaq alistakunankama wawqi panillay takisunchik Dios Taytaman. Amén wawqi paniykuna. Fiestapim tarikunchik. Fiestapiqa manam pipas upallaqa kachuwanchu. Kachkan kusikuy, kachkan aleluya, algarabilla ninchik castellanupi, ¿no? Aleluya. Takisunchik Dios Taytaman wawqi panillaykuna kay coruta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios ninchik. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik, huk sumaq musuq takita, Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Taki. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Nispa tiyaykusun wawqi panillaykuna, ñuqanchikwan paninchikkuna. Amén, gloria en nombre de Jesús. Dios taytanchik, ñañaykuna, turiykuna, saminchasunkichik, amén. Gloria a Jesús. Llapallan Facebook ukuntakama hawakamuqkunatawan, amén. Gloria a Dios, ñuqaykupaq hatun bendición. Dios taytanchikman ñañaykunawan kuska yupaychaykuy, amén. Gloria a Jesús, qamkunapas ñañaykuna, turiykuna yupaychaychik, amén. Yupaychasun llapanchik. Aleluya, gloria a Jesús. Amén. Cristo Jesús, kayllañam hamunayki, imaynam Llaqtan llaqtan pusaway taytay. Qillqaykita willanaypaq. Achkam suyachkasunki taytay. Kachkaraqmi salvo kay munay. Sasallaña purinapaq kay ñanniyki Jesusllay. Hapiway makimanta chaki upikipi qatisqaykim Señor Jesusllay. Cristo Jesús. Munayki imaynaraq kallasaq. Kachkaraqmi runa chinkasqa. Ama hukmanyaspa ñawpaqman risunchik, Jesusmi ñawpaqta richkan. Kuyaywan willasun llapan chinkasqaman, Jesusmi salvanqa lliwta. Cristo Jesús. Kayllañam hamunayki, imaynaraq kallasaq. Kachkaraqmi runa chinkasqa. Ama hukmanyaspa ñawpaqman risunchik, Jesusmi ñawpaqta richkan. Kuyaywan willasun llapan chinkasqaman, Jesusmi salvanqa lliwta. Cristo Jesús. Kayllañam hamunayki, imaynaraq kallasaq. Kachkaraqmi runa chinkasqa. Kachkaraqmi runa chinkasqa. Kachkaraqmi salvo kay munay. Haykam wawqi-panillaykuna, haykapataq almanchik kusikun kay sumaq takikuna wawqi-panillaykuna. Sayarisunchik. Arí wawqi-panillaykuna, ñuqapa hatun saminchakuy karun. Aleluya, qamkunapa qallaykichikpi sayaykuspay kaypi dirigimunaypaq. Kunapa kuna ñuqapa hatun saminchakuytaq wawqi-panillaykuna, Diospa siervan michiwaqninchik Esther Castillo Galindo. Aleluya, gloria a Dios. Takikusunchik corokunata. Huk corota. Gloria a Dios, aleluya. Makikita uqariy hanaq pachaman. Aleluya. Gracias, papá, y gracias. Chaynallataq rimakuykuni Diospa siervon Cecilio Janto, warmayanantapas wawqi-panillaykuna. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, papay. Qanman kachun gloria, alabanza, Taytallay. Aleluya. Kaypim kani qayawaptinqa, kaypim kani qayawaptinqa, kaypim kani qayawaptinqa, kachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi. Aleluya, aleluya. Diospa llamkayninpiña. Kaypim kani qayawaptinqa, kaypim kani qayawaptinqa, kaypim kani qayawaptinqa, kachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkayninpi, llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Kachkasaq llamkayninpi, kachkasaq llamkachkasaq Diospa llamkayninpiña. Qayawanki tayta, qayawanki tayta, niway maylawmantaq risaq. Qayawanki tayta, qayawanki tayta, niway maylawmantaq risaq. Sacha puriñalla kallaptinpas, risaqmi tayta, risaqmi. Sasa puriñalla kallaptinpas, risaqmi tayta, risaqmi. Sasa puriñalla kallaptinpas, risaqmi tayta, risaqmi. Sasa puriñalla kallaptinpas, risaqmi tayta, risaqmi. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway. Taytay huntaway, atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway, atiynikiwan. Taytay huntaway, atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway, atiynikiwan. Taytay huntaway, atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Huntaway ati, huntaway, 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 huntaway taytay. Dios taytallay, huntaway atiynikiwan. Esa mamay que duele, sí, aleluya. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani taytay huntaway atiyniki. Huntachikuy, huntachikuy, huntachikuy. Hamurqani atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway. Hey, samay. Sí, aleluya. Huntaway, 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 huntaway. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan. Taytay huntaway atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Oh, aleluya. apimaskaqmi, hamurqani apimaskaqmi, taytay juntaway, juntaway. Ayaw. Nini. Aleluya. Juntaway atiynikiwan Dios taytallay. Juntaway atiynikiwan. Juntaway atiynikiwan Dios taytallay. Hamurqani apimaskaq Chuya Espíritu. Muyuri sunquypi Chuya Espíritu. Taytay juntaway atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Taytay juntaway, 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 juntaway. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimas. Ey, samamay kay. Sí, aleluya, aleluya. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani Taytay juntaway atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Juntaykullaway, kuna, kuna, juntaykullaway. Atimaskaqmi, hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani, ey, samaykanku, beraray. Juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, juntaway, juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, juntaway atiynikiwan, Dios taytallay. Hamurqani atimaskaq. Juntachikuy, altopi juntachikuy, qipapi juntachikuy. Ey, sama. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Taytay juntaway atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani, ey, sama. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani ati. Oy, samaykanku, Taytay juntaway atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Taytay juntaway atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaq. Chaski, recibe poder. Atiyta, atiyta, atiyta. Atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani ati. Ey, samamarkaypa, sí. Atiynikiwan. Taytay juntaway atiynikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Atiy maskaqmi Taytay juntawan. Taytay juntawan atiynikiwan. Oh, oh, aleluya. Taytay juntaway. Chuya Espíritu. Kawsaq Espíritu. Ey, samayken. Yupaychay. Chaski, chaski. Chuya Espirituta chaski. Gracias, Taytallay. Gracias, Jesús. Gracias, Chuya Espíritu. Kuyasqay wawqi panillaykuna, ñuqapaqa hatun saminchakuy Diospa siervan michiwaqninchik Esther Castillo Galindo presentaykunaypaq, chaynallataq napaykuni llapallan michiqkunata kunan tuta. Haykataq napaykunchik wawqi paniykuna. Taytanchik saminchawasun. Gloria kachun Diosninchikman, gloria a Dios, aleluya, amén. Pim kawsan ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Gloria kachun Diosninchikman, amén. Haykam napaykunchik siervonchikkunata, amén. Al siervo del Señor, reverendo Martín Pimentel y su amada esposa Ernestina, amén, de Pimentel. Aquí conocidos jovencitos, estamos igualitos, viejitos. No, no, no. Gloria, no, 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 están muy jóvenes ustedes. Amén. Y al pastor Cecilio Janto, nuestra hermana, la sierva, amén, Lucía, amén. Haykam saludankichik, amén. Aleluya, gloria a Dios, palmas para Cristo, amén. Y saludamos a nuestro hermano Marquito Ávila, amén. Dios te bendiga, Marquito, amén. Aleluya, con quien empezamos esta obra también. Y nos gozamos, nuestra hermana Eugenia, Dios te bendiga, Eugenia, amén. Aleluya, que empezamos ahí su amado esposo, nuestro hermano Néstor, y todos, allin willakuy, Tayta Dios saminchasunkichik, mi hermana Celia con su esposo también, amén. La familia Payarco, la familia Unoc, amén. Leonidas también, y hay muchos que han visitado, gloria al nombre del Señor, que hemos iniciado esta obra ya hace 26 años, amén. Hace 26 años empezamos en la avenida 28 de julio 1781, el Allin Willakuy, amén, que estamos también por Betel Radio y ahora por las redes sociales. Saludamos a nuestro amado pastor Rodolfo González, Dios le bendiga, amado pastor, su amada esposa Rita, pastora Rita, Dios le bendiga, al supervisor Luis Mesa, a todos los oficiales, Dios le bendiga, amén. Estamos en victoria, este es el último día, kunan punchawmi ña tukuchkanchikña, amén. Pero nos hemos gozado estos 2 días y esta noche es la noche que nos vamos a gozar mucho más todavía, amén. Gozakusunmi, amén, gloria a Dios. Y saludo también a los hijos, amén, de nuestro pastor, ¿cómo se llaman? Moisés, Dios te bendiga, siervo de Dios, Moisés. Y David, ¿dónde está David? David, Dios te bendiga. Y esa niña es que son casados. Dios te bendiga, su amada esposa. Mira, no me invitaron, no sé. Bueno, Dios los bendiga, que sean muy felices. Yo no sé cuándo se han casado, pero parece que ayer se han casado, que están, pero fresquitos. A su nombre, gloria. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Ñañaykuna, turaykuna, ahí donde estamos conectados, allá en Bolivia, Dios le bendiga. A Bolivia, aquí hay muchos saludos, gloria al nombre del Señor, Ayacucho, Huancavelica, Arequipa, Pampas, Tayacaja, y estamos también, aleluya, saludamos a Marta Ponte desde Huancavelica y todo el pueblo de Huancavelica, Dios le bendiga. Dina Damasca, Ayacucho, todo Ayacucho, amén, Dios le bendiga. Arequipa, Dominga, Dios le bendiga, Dominga Chino, Yana Guaquira, Arequipa, Simón Quispe, Andahuay, la familia Ramos, de 7 de octubre, Dios le bendiga, amén. Adelina Montes de Pampas, Tayacaja, que está pasando en vivo en Betel Radio. Gloria al Señor. También Humberto Ancalle de Huancavelica, Juan Huber de Pampas, Tayacaja, Vitalina de Ayacucho, Naldi de Jaza del Cusco. Hay mucho hermano conectado en todo el departamento del sur del Perú, Bolivia. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Kay quechuapim achkallaña uyarikamuchkanku ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Kusikunchikmi kay obram chayachkan llapallan suyukunamanpas, aman llaqta masinchikkunamanpas. Nos gozamos, hermano, porque este trabajo está dando mucho fruto para la gloria de Dios. Dios está obrando, hermano, de una manera maravillosa a pesar de la pandemia. Pastor, este es Lima, este es San Pablo nada más. No hay ninguna visita. 28 de julio nos ha visitado 4 hermanos. Amén, qué lindas. Gloria al Señor, amén. Mi hermano Juan Leiva, Dios le bendiga, está por ahí. Mi hermana Maribelita, qué lindo, al menos nos han visitado. Nos gozamos, porque 28 y San Pablo son uno solo. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Y de verdad yo me gozo y doy gracias a Dios por estos 26 años que Dios nos sigue dando victoria. De año en año y cada año hay grandes testimonios, grandes victorias y sobre todo que la palabra de Dios es predicada. Amén. Tayta Diosninchikpa qillqanmi. Amén. Willasqa. Gloria a Dios. Y voy a dejar, gracias a Dios que tenemos un intérprete ahí, un pueblo castellano hablante que está. Aquí estamos quechua. Haykam quechuata yachankichik. Maki uqarichik quechua rimaqkuna. Esto es puro quechua. Puro quechua. Pero ahí está el público en castellano. A ver, en castellano, ¿quiénes son? Levanten la mano en castellano. Hay unos cuantos también, castellano. Pero no se preocupe que aquí va a tener palabra de Dios. Amén. Aleluya. Así que kusisqam rikukuni, kunanja pasaykusaq siervaman, a la sierva Ernestina que tiene palabra. No sé si habla el quechua de Ancash. Al sumaqmi miskim chay ancashino, amén. Parlayqa allinmi, suma sumaqmi. Me gozaba con el pastor Seferino, también lo saludo allá, que está por Puno. ¿Dónde está él? En Puno, sí, sí. Él es muy amante del allin willakuy, hay un pueblo quechua hablante, amén, allá en Sicuani, en todos esos lugares del Cusco, que Dios nos dio el privilegio de viajar con este pueblo, amén. Gloria al nombre del Señor y vamos a dejar a la sierva del Señor, la sierva Ernestina, nos va a hablar en quechua ancashino. Haykam uyariyta munankichik. Es hermoso ese quechua, a mí me encanta, amén. Así que, sierva de Dios, con todo lo que tenga de parte de Dios, a su nombre gloria. Pueden darme un... Gloria al nombre del Señor. Dios le bendiga, amados hermanos. Gloria al nombre del Señor. Primeramente saludo a la sierva Esther, verdad que para nosotros es una bendición, siervita, estar aquí y en esta iglesia de San Pablo. Gloria al nombre del Señor. Verdad que nos sentimos muy contentos, alegres, amados hermanos, conocerlo y verlos a todos ustedes, amados hermanos, siervos del Señor. También les saludo, gloria al nombre de Jesucristo. Y verdad que estamos muy contentos. Pimi kawan hermanoykuna. Gloria al Señor. Nuqapis ka ancashina. Y nuqapis parlami quechuata. Gloria al nombre del Señor. Y llapan familiakuna mama quechuata parlan. Manam castellanotatsu. Mi papá nepis, claro, pay parlan castellano y quechua. Pero Diosninchikta gracias te doy, hermano, nuqaqa que Diosninchik permitiman qamkunawan kashunpaq quechua, llapanchik parlanchik quichuata, gloria al nombre del Señor. Y nuqapaq no kushikun, amado hermanokuna, chayraq ishkay semana kashka markachaw, Mirasanta, chaychaw Diosninchik palabranta nuqa recibirá desde chiquita, 13 años recibirá Diosninchik palabranta. Y nuqa Diosninchikta agradece, hasta kanayaq Diosninchikta sirve, esposowan ishka. Y llapan, gloria al Señor, casi 10 años esposowan ishkay kayara iglesia nacho Ancasho y servirnin Diosninchikta. Y kanan pues gloria al Señor y rasunpa kanan rikaqniki qamkunata yarpa, chaypa llapan quichuata parlayan hermanokuna, llapan chaychaw gloria al Señor, Diosninchikpa palabranta predicayan pura quechua. Y verdad que y kanan yarpachiman, ¿no? Quechua llapaykinata rikarniki llapayki cantayanki Diosninchikta quechuampa. Y chayta Diosninchik kushikun, amado hermanokuna, gloria al Señor. Y kushisha ka, hermano, yarpachiman muchas cosas, ¿ta? Quizás desde chiquita abuelokuna llapan quechuata parlaya y paykuna cantayaq quechuapa y imanawmi Diosninchikta alabanchik quechuapa llapan shunqunchikwan algo chumaq Diosninchikta alabanchik quechuanchikpa hermanokuna, ¿verdad? Y verdad que estoy muy contenta, amados hermanos, gloria al nombre del Señor, por todo lo que Dios está haciendo aquí, gloria al nombre de Jesucristo, con mi amado esposo, pues ahora no estamos trabajando en San Martín de Porre, gloria al nombre del Señor. Y allí Dios está haciendo grandes cosas, gloria al nombre de Jesucristo. Y el día de ayer, pues hemos tenido una maravillosa, gloria al Señor, culto. También de aniversario, gloria al nombre del Señor, de 33 años, gloria al nombre de Jesucristo. Pues verdad que estamos muy contentos de allí, gloria al nombre de Jesucristo, de servir al Señor y nos gozamos de una manera muy especial. Gloria al nombre del Señor, hemos pasado unos momentos muy difíciles, gloria al nombre del Señor, pero en medio de todas las cosas, amados hermanos, primero es nuestro Dios Todopoderoso, aleluya. Porque el Señor viene pronto, amados hermanos, pase lo que pase, gloria al nombre del Señor, primero es nuestro Padre Celestial. Gloria al nombre de Jesucristo, verdad que nos gozamos de una manera muy especial de estar aquí, gloria al nombre del Señor con ustedes, gloria al Señor, oren por nosotros y pues nosotros también vamos a estar seguir, gloria al Señor, orar por ustedes, gloria al nombre de Jesucristo. Yo sé que Dios va a hacer grandes cosas en este lugar, ya está quedando muy chico, gloria al Señor, la iglesia del Señor, aleluya. Pues hay que orar, gloria al nombre del Señor, el Señor que agrande más, gloria al nombre de Jesucristo. Estamos muy contentos por todas las cosas, que Dios me lo bendiga mucho, amados hermanos. Sigamos gozándonos en la presencia del Señor. Que Dios me lo bendiga mucho. Gloria a Dios, qué lindo, amén, gloria a Dios. Haykan kusiku. Hermoso el ancashino. Miski sumaq parlay. Amén. Aleluya. Saludo al pastor Cecilio y su esposa. Ya le saludé, ¿no? Por si acaso. Ellos son también los frutos de allí en Uyacuy. Son los primogénitos ahí. Están cumpliendo 26 años también ellos de creyente. Claro que es pastor. Aunque nosotros no contamos el pastorado, sino como cuando nos convertimos y hay que seguir convertidos. Cristianos, fieles a Dios. Eso es lo que vale, amados hermanos. Amén. Así que nos ponemos de pie para el plato más fuerte todavía ahora. Amén. Así que estamos hablando de la familia. Aylluqa allinpunim Tayta Diospa unanchasqan. Chaytam quechua rimaqkuna, runasimi rimaqkuna yachanan. Imaynan Tayta Dios, lo que Dios hizo es algo maravilloso. La familia es importante para Dios y para esta sociedad y para la iglesia de Cristo. Amén. Así que con ese tema está nuestro amado pastor reverendo Martín Pimentel. Haykam saludankichik, ¿cuánto le saludan? Amén. Alábenle, alábenle. Bueno, es mi gozo y mi privilegio presentar al siervo del Señor, pero no, perdonen. Perdonen, hermano, es que ellos vienen por primera vez y hay que darle la bienvenida. Amén. Nos gozamos, pastor. Ustedes recién vienen, ¿cómo es posible? No le demos la bienvenida. Amén. Bienvenidos, bienvenidos, los hermanos en la fe. Nos gozamos en decir bienvenidos, bienvenidos, al volvernos a reunir, bienvenidos. Allin chayaytam chayaykamunchik, llapallan iñiqkuna, kusikuywan nikiku. Allin chayaytam chayaykamunchik, llapallan iñiqkunam kusikuniku. Te amamos en el amor del Señor. Te amamos en el amor del Señor. Porque en ti puedo ver la belleza de mi Dios. Te amamos en el amor del Señor. Te amamos en el amor del Señor. Te amamos en el amor del Señor. Porque en ti puedo ver la belleza de mi Dios. Te amamos en el amor del Señor. Y todos le decimos, bienvenidos, amados pastores, a la casa de Dios y a la misma puerta del cielo. Palmas para Cristo. Muchas gracias, Evita. Gloria a Dios. El Señor les bendiga, pueblo amado. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Es un gozo estar con ustedes. Qamkunawan ancha kusisqa tarikuni kaypi. Bueno, por primera vez estamos aquí. Chayraqmi ñuqayku kaypi tarikuniku. Y nos sentimos en casa. Wasiykupi hinam kachkaniku. Porque somos de un mismo espíritu. Huk espiritullapi kachkanchik. De un mismo corazón. Huk sunqullataq tarikunchik. Cristo es nuestro Señor. Taytanchikqa Señorninchik Jesucristo. Alabado sea el Señor. Vamos a abrir nuestras Biblias en Malaquías capítulo 2. Dios taytanchikpa qillqanta kichaykusunchik Malaquías libropi. Versículos del 15 al 16. Iskay kaq patachaynin 15 rakininmanta ñawpaqman. Vamos a leer la palabra. Taytanchikpa qillqanta ñawinchaykusun. Con la bendición del Trino Dios. Dios taytanchikpa kimsan sutinpi. ¿No hizo él uno, habiendo en él abundancia de espíritu? ¿Y por qué uno? Porque buscaba una descendencia para Dios. Manachum runataqa Dios unancharqa huk cuerpoyuqllata hinaspa huk espiritullapi kananpaq. Guardaos pues en vuestro espíritu y no seáis desleales con la mujer de vuestra juventud. Chaynaqa ñuqanchik waqaychakusunchik warmi hinapas espiritunchikpa munasqanman hina Tayta Diospa makinpi. Gloria a Dios. Bueno, hoy vamos a tocar este pasaje bíblico. Tomen asiento, damos gracias al Señor. Tiyachaykuychik, Dios taytanchikman agradecikustin. Es un gozo el poder hablar sobre el tema más importante. Ancha kusikuymi Dios taytanchikpa qillqan kay tutapi rimanakuykuy. La familia. Ayllumanta. Y Dios creó al hombre a su imagen conforme a su semejanza. Dios taytanchikmi unancharqa kikinman rikchakuqta. Y de la costilla de Adán, Dios creó a la mujer. Waqtanninmanta hurquykuspan warmita unanchaykurqa. Y Dios los bendijo. Dios taytanchik saminchaykuwaranchik. Y les dijo, creced y multiplicaos. Hinaspa nirqa wiñaychik ya, hinaspa miraychik. Y sojuzgad toda la tierra. Hinaspa ya qamkuna munaychakuychik kay pachapi kaqkunata. Fue la primera institución que creó Dios. Chaymi qallariyninpi Dios taytanchik kay matrimoniota huqarirqa. El matrimonio, Kay aylluqa, el hogar, kay wasipi kaq, es la columna fundamental chiqap Dios taytapa munasqanman hina umachakuyninmi de la sociedad. Kay llaqtanchikpi. De ahí sale todo. Chaymantam lluqsimun llapallan. De ahí sale la escuela, Chaymantam lluqsimun sale el yachachikuy. gobierno, Chay autoridad sale kamachikuqkuna. la salud y muchas cosas más. Todo está basado en la familia. Tukuy rikusqanchik Dios taytapa unanchasqan. Lo maravilloso de todo esto, Manam chaynaña chaypas. Cuando el Señor habla en el verso 15, Chay 15 pachayninpi rimapayachkanchik Dios taytanchik. Dice, ¿no hizo él uno habiendo abundancia de espíritu? Manachu chanin espiritupi paykunaqa unanchawarqanchik. ¿Y por qué uno? Imanasqa hukllapi. Porque buscaba Maskarqa una descendencia para Dios. Llapa miraynin Dios taytapaq kananpaq. El deseo de Dios Dios taytanchikpa munayninqa es que todo hermano y hermana se casen. Qharipas warmipas kuskanchakunanmi. Porque de ahí sale una descendencia preciosa para Dios. Chaymantam lluqsimun miraynin kuyayllapaqña Dios taytapaq. Nuestros hijos nacen con la bendición de Dios. Churinchikkunapas Tayta Diospa saminchakuyninmi hamun. Y ellos siguen el ejemplo de sus padres. Chaymantam tayta mamata qhawaspa paykunapas qatipakunku. Y vemos una familia feliz. Chay kusisqata paykunata qhawanchik. Ese es el deseo de Dios. Chaytam munan Dios taytanchik. Ñuqanchik. Yo agradezco a Dios Taytanchiktam agradecikuni por haberme dado una preciosa esposa. Kuyayllapaq warmi quykuwasqanmanta. La conocí hace muchos años en Ancash. Achka qipa kutita Ancash llaqtapi riqsiykurani. En Mirasanta. Mirasanta nisqanpi. Dios me dio la bendición de conocer ese hermoso pueblo. Chay Mirasantapi taytanchik quykuwarqa riqsiykunaypaq. Sin saber Mana yachaspay. que ahí estaba mi esposita. Chaypi kachkarqa warmichay. Gloria a Dios. Sutinman kachun yupaychasqa Gloria a kachun. Dios. Bueno, siempre tuvimos cultos unidos con la iglesia de Mirasanta. Mirasantapi kaqwanmi huklla Tayta Diospaq ruwaq kaniku. Su amado pastor, el pastor Víctor Mendoza. Víctor Mendoza karqa michiqniyku. Papá de nuestro hermano Samuel y de toda la familia que él tiene. Samuelpa taytan y llapallan paykunawan Manuel. kamachikuq. Y tuvimos la bendición de compartir con él. Paywanmi ñuqayku huklla yachaykuraniku. El día que me instaló el pastor Ulises, Michiqninchik Ulises chaypi huqariykuwaraku. Él me decía, Paymi niykuwara. Aquí no hay iglesias del movimiento. Kaypiqa mana movimiento iglesiaqa kanchu nispan. Recién con ustedes se va a abrir la obra del movimiento misionero mundial. Chayraqmi qamkunawan kichakunqa kay obra movimiento misionero nispa. Pero allá arriba, en el cerrito de más allá, Wak urqu puntapiñataq hay un hombre de Dios. Diospa wawan. Que lo conozco desde muchos años, me decía él. Achka watakunatam ñuqa riqsini nispa niwarqa pay. El pastor Ulises le daba doctrina a los hermanos de Mirasanta Ulises llaqtapim pay yachachiwaraku doctrinata. Y los preparó. Y paykunata ruwarqa. Ellos conocían la palabra del Señor, la sana doctrina, Paykuna riqsirakum Dios taytanchikpa allin yachachikuyninta. Y yo me gocé por ello. Ñuqapas chaypim kusikurani paykunawan. Me acuerdo mucho Yuyarinim ñuqa kunan. Que con el pastor subimos a Mirasanta antes que él se vaya, él me dijo, tienes que conocerlo. Chay urquta rirqaniku ñuqa qamqa riqsimunaykim niwaptin. Y llegamos a la iglesia de Mirasanta. Chay iglesiamanmi chayaykuraniku Mirasanta nisqan llaqtachaman. El pastor nos llevó a un almuerzo a su casa Sumaqllaña almuerzotam pay apamaraku wasinman riptiyku. Y después de ello fuimos a orar con el pastor Ulises, mi persona y el pastor Víctor. Chaymantam riraniku michiq Uliseswan y michiq Víctorwan mañakuq Dios taytanchikta. Tuvimos una preciosa experiencia con Dios. Chaypim sumaqllataña Dios taytanchik ñuqaykuwan tupaykurqa. El Señor se manifestó de una manera preciosa y nos administró a los tres. Bendito sea el Señor. Dios taytanchikmi chaypi riqsiykachikura suma sumaqllataña ñuqaykuwan. Dios nos habló a nuestro corazón lo que el Señor quería para Ancash. Dios taytanchikmi rimapayaykuwaraku imatam ñuqayku ruwanayku kasqanta. Y entendimos el propósito divino del Señor. Chaypim ñuqayku entenderaniku Dios taytapa imaynam munasqan ruwanaykupaq. Antes de llegar a Ancash, Manaraq Ancash llaqtaman chayachkaptiykum, tenía un mes de convertido. Huk killallaraq taytachipi iñikusqa kachkarani. En ese transcurso del mes que estuve buscando al Señor, Chay killapim ñuqa maskachkarani Dios taytanchikta. Yo oraba porque yo vivía aquí en Tacora. Llumpayta ñuqa waqarqani chay Coracora llaqtapi hina. Un lugar nada bonito, muy, muy terrible. Manam sumaq llaqtachu kara, astawan sasa sasa llaqta. Y mis amigos de mi barrio Chaypi amiguykunañataq chay llaqtapi yachaq apostaban para que yo caiga en pecado. Ñuqaña pay nirqa, a ver, wichiykunanpaq ya. Pero yo le oraba al Señor. Tayta Diosta ñuqa mañakurani. Y durante un mes completo, todas las noches la pasaba orando. Chay killapim ñuqa sapa tuta mañakuspay achikyaq kani. Diciéndole al Señor que me ayude. Tayta Diosta nispay yanapaykuway. Que yo no quiero volver al mundo. Manañam qipaman kutiyta munanichu nispay. Y en el último día del mes, Chay killa tukuytañataqmi, estando en una madrugada en la presencia de Dios, Tayta Diospa qayllanpi mañakuchkarani achkiyaykama. El Señor se manifestó a mi vida. Tayta Dios riqsiykachikura kawsayniypi. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios Tayta. El Señor se acercó a mi persona. Señor Dios Taytanchikmi asuykamara ñuqaman. Y cuando lo sentí, sentí las faldas del Señor y me humillé ante el Señor, lloré con toda mi alma. Tayta Diospa qayllanpi ñuqa chay asuykamaptin waqakuyta qallaykurani tukuy sunquywan. Y él me dijo, Martín, no temas, yo soy Jesús. Paymi niwarqa, Martín, ama manchakuychu, ñuqaqa Alabado Cristo sea el kani. Señor. Y ahí es donde él me habló sobre la obra misionera. Chaypim Dios Tayta rimapayaykuwarqa imaynam kay Tayta Diospa obranpi llamkay kananta. Todo lo que él me dijo se cumplió. Paypa lluy niwasqanmi rurakurqa karqa. Él me dijo que de aquí a poco tiempo iba a salir a la obra. Kay punchakunallamanmi qam lluqsinki Tayta Diospa obranpi llamkaq nispa. Él me dijo que iba a llegar a muchos pueblos de Ancash, de muchos lugares. Achka llaqtakunamanmi Ancashninta qamqa lluqsinki niwarqa. Yo no le entendía porque era nuevo. Manam ñuqa chayta entenderanichu chayraq Cristo kasqayrayku. Después de esta revelación, Chay Tayta Dios ñuqata revelaykuwasqanrayku, corrí al cuarto de mi madre. Corrí al cuarto de mi mamá. Mamaypa wasinman karqani. Y la abracé a mi madre. Mamayta abrazakuykuni. Me puse a llorar. Waqayta qallaykuspay. Y le dije, mamá, Chaypim nirqani, mamallay, el Señor me quiere llevar al cielo. Dios Tayta hanaq pachaman apakuwayta munan. Aleluya. Y mi mamá me dijo, no. Mamayniñataqmi niwarqa, manachá. Hay mucho que hacer. Achkaraqmi kaypi ruwana kachkan. Tus hermanos no conocen a Cristo. Wawqiykikunaqa manam Cristota riqsinraqchu. Entonces le decía, pero mamá, el Señor me ha dicho que me lleva al cielo. Pero mamá niwanma Tayta Dios apakusqaykiñam nispa. Y mi mamá me decía, no, yo le voy al Señor que no te lleve al cielo. Ma, Tayta Diostaqa nisaqmi ama qamta hanaq pachaman apakusunaykipaq. Cuando amaneció el día, Chaymi chay punchawmanta mamá llamó a mi cuñado. Mamayniñataq cuñadonta Carlos, qayarurqa. El papá de Marco Antonio. Papaynin Marco Antonio pata. Cuando él vino, Pay hamuruspanmi, Me dijo, ¿qué te pasó? Hinaspan niwarqa, imataq pasachkanki nispa. Entonces le conté mi experiencia. Hinaptin ñuqañataq chay Tayta Dioswan tupasqayta willarqani. Y él se gozó. Chayta niwarqa. Él se gozó y me dijo, el Señor no es que te va a llevar al cielo, sino quiere que tú prediques la palabra de Dios. Mana Tayta Dios niwan hanaq pachaman, sino Tayta Diospa palabranta Alabado sea el willakunaykiqa nispa. Señor. Yupaychasqa kachun Tayta Dios. Entonces recién pude entender lo que el Señor me había hablado. Hinaptin ñuqa mana entiendespa ñuqa nirqani Dios Taytapa imayna rimapayawasqanta. Pasó un tiempo corto, yo estuve casi un año y 4 meses en Lima. Limapi kachkarani wata tawa ¿Qué tiempo estaba killantin. usted lleva? Sí estaba, ¿verdad? Qampas chaypi kachkaranki. Al año y 4 meses, mi Chaypi. amado pastor me llamó Chaymi tawa killa kachkaptiy huk michiqninchik qayaramarqa. y me dijo, hijo, Hinaspanmi niwarqa churillay, ¿quieres ir a la obra? Riyta munankichu llamkaq? Sí, le dije. Arí nini ñuqaqa. Aleluya, le dije al pastor. Arí, kusisqa nini, risaqmi nispay. Y el pastor me abrazó y me dijo, hijo, el Señor te está llamando. Yo no le había contado nada de la experiencia que yo tuve, Chaymi pero pay, chaymi kusikuspa pay niwarqa, ah, Tayta Diosmi qayachkasunki nispa, pero payqa manam yacharachu ñuqa mañakusqayta. Amén. Pero él ya sentía que Dios me estaba llamando porque Payqa sentirqam Tayta Dios niwasqanta. Sí, cuando yo llegué a la iglesia por primera vez con mi mamá, Mamayniywan qallariyninpi iglesiaman chayaramurani. Mi mamá le dice, este es mi hijo, pastor, se llama Martín. Mamayniy nirqa, kayqa wawaymi Martín sutiyuq nispan. Y el pastor se me acercó, me abrazó y me dijo, Hinaspanmi pay asuykamaspan makallakuykuwarqa, hinaspanmi niwarqa. Martincito, tú vas a ser pastorcito. Ah, Martincito qamqa kanki michiqcham nispa. Alabado sea Dios. Aleluya. Aleluya. Y Dios fue bueno conmigo. Dios taytam ñuqawan karqa. Y yo le di mi corazón al Señor Chaymi quykurani sunquyta Dios para taytanchik. servirle. Taytanchikta sirvikunaypaq. Yo era soltero. Ñuqa karqani sapallaymi. Tenía 24 años. 20 watayuq karqani. 23 a 24 años. 23 o 34. Y el Señor me llevó a la obra y fui con mi hermano Samuel. Dios taytanchikmi apawarqa Samuel wawqiytawan. Aleluya. Cuando subimos al carro, a la empresa, Carroman ñuqayku siqaraniku. Los dos llorábamos. Iskayniyku waqakuraniku. Porque sentíamos la presencia de Dios. Tayta Diospa presencianta sentiykuspa. Aleluya. Yupaychasqa kachun taytanchik. El Señor nos administraba a los dos. Dios taytanchikmi iskayniykuta De una manera muy bonita. En una manera muy bonita. Suma sumaqllataña. Y llegamos a Ancash. Ancash llaqtaman chayaykuniku. Exactamente a La Pampa. Chay Pampa, Pampa nisqanman. No conocía a nadie. Manam pitapas riqsiranichu. Pero ahí estaba el suegro del pastor Ulises. Ulisespa suegronmi chaypi kachkarqa. Él era pastor de las Asambleas de Dios. Asambleapa michiqnin pay karqa. Pero se unió al movimiento misionero mundial. Pay hukllawakaykamura kay movimiento misionero mundialman. Y nos abrió las puertas de su casa. Wasinta kichaykuwayku ñuqaykuman. Y empezamos de cero. Chaypim qallaykuниku ruwayta. Y Dios Dios taytanchikmi empezó a obrar. Chaypim qallaykurqa llamkayta ñuqaykuwan. Poco a poco estuvimos ganando almas para el Señor. Chaymi poco a poco ñuqayku. Un hermano, escuchándome en una prédica, le impactó tanto que me dijo, pastor, ¿por qué no se queda acá en mi casa a dormir? Paymi uyariykuspa niwarqa, imanasqataq michiq kay wasipi quedakunkichik puñukuq. Viva acá. Kaypi yachakuy. No le va a faltar nada. Mana imapas faltasunkichu, niwarqa. Y le dije a Samuel, amén, gloria a Dios. Ñuqa kusisqam, ali, allinmi kanqa chayqa nirqani. Me acuerdo cuando fuimos a descansar, me acuerdo que cuando fuimos a descansar, Ah, samakuq rirqaniku. El piso era de puro piedra. Rumi rumi rangrapi. Y solamente teníamos dos pellejos. Pampapi puñuraniku. Y no fue fácil descansar. Ovejapa qaranpi. Amanecíamos todos dolidos de espalda. Achikyaq kaniku nanay nanay wasaykupas. Pero contentos, alabados Pero sea el Señor. kusisqa. Aleluya. Y con Samuelito corríamos por muchos pueblos. Samuelitowanmi ñuqayku puraniku achka llaqtakunapi. Llegábamos a pueblos donde nadie nos conocía. Chaykunaman riraniku mana pipas riqsiwarakuchu. Dormíamos en las bancas de las plazas. Chay bankakunapi, plazakunapim ñuqayku puñuq kaniku. Y cuando nos ganaba el tiempo, dormíamos donde podíamos. Maypim tutayaykusqaykupi ñuqayku puñuq kaniku. Llegábamos cansados. El pastor Rodolfo me decía, hijo, vete hasta el último rincón de todo ese lugar, me dijo él. Michiqninchik Rodolfo kuchun kuchun chay llaqtata riruychik nispa. Y eso fue lo que hicimos. Chaytam ñuqayku ruwaraniku. Un día caminando casi 8 horas llegamos a una subida del pueblo para llegar hasta Corongo. Chay Porongo nisqanmanmi ñuqayku chayraniku casi 8 hora purisqaykupi. Y sucedió que nos quedamos dormidos en la plaza. Chaypim plazapi puñurusqaniku. De repente apareció un señor que se acercó a Samuel y lo sacudió. Chaypi ñuqayku tariykuwaspanku Samuel tapsikachariwaspan abrió sus churaku. ojos Qhawarikurunayku ñuqaykuñataq. y el Señor le dijo, sígueme. Tayta, paymi niwarqa qatiway. Y Samuel me decía, ¿le seguimos? Samuel ñataq niwan qatikuchiwanchu. Bueno, hay que seguirle, Leo. Minata hakuchik qatikusunchik nini. Y le seguimos. Qatikuniku. Llegamos a su casa Wasinman chayaykuniku. y tenía preparado el desayuno. Desayunuta sumaqllataña ruwarusqa. Tenía preparado las camas para descansar. Chaypi kamatapas ruwaykusqa Gloria sea al samaykunaykupaq. Señor. Yupaychasqa kachun taytanchik. Era un hombre de oración. Dios taytanchik mañakuqmi karqa chay Y runa. orando en la madrugada, Achikyaymanta payqa. el Señor le dijo, vienen dos siervos míos, están en la plaza, atiéndelos. Chay oracionninmi plazamanta mamuchkan iskay. Alabado sea el Wawaykuna Señor. nispan. Y cuando él nos contó, Samuel y yo nos quebrantamos. Pay niyku tapuy willaykuwaptinkum ñuqayku waqakuyta qallaykuraniku. Porque estábamos viendo el libro de los Hechos. Hechos librota qhawasqaykurayku. Porque el Señor hace señales. Dios taytanchikqa El milagrokunata ruwan. Señor se manifiesta, el Señor Dios habla. taytanchikqa riqsiwanchikmi, Él no ha rimapayawanchikmi. cambiado. Payqa manam qunqawanchikchu. Él es el mismo ayer y por siempre. Payqa qaynapas kunanpas hinallam. Y todo aquel que se pone en las manos del Señor, Si llapanchik makinman Dios taytanman churakusunchik. Dios lo va a honrar. Dios taytanchikmi Dios se va a qunqariwasunchik. glorificar. Dios taytanchikmi glorificakunqa. Porque no le servimos por dinero, le servimos por amor. Mana ñuqanchik qullqiraykuchu sirvinchik, sino kuyakuywan. A su nombre, gloria. Yupaychasqa kachun Dios tayta. Y el que nos atendió Chay atendiwaqniyku, era un hombre importante. Chaypi runa kasqa riqsisqa. Amén. Tenía un cargo muy especial en Corongo. Chay Corongo llaqtapi Él era karqa el kamachikuq fiscal hina. de Corongo. Chay karqa tayta hina Corongo llaqtapi. Y él me dijo, si algo te falta, dime. Pay niwarqaku si imapas falsutikiqa niykuway hinalla. Y yo no le quería pedir. Mana imatapas mañakuyta munaranikuchu. Pero de tiempo en tiempo él bajaba Pero paymi sapa kuti y nos hamuq. apoyaba. Hinaspa yanapawaqku. Conocimos a nuestro hermano Isaac Sotomayor. Chaypi riqsiykuraniku Isaac Sotomayor wawqiykuta. Él trabajaba en la telefónica de Corongo. Chay Corongo pim telefoniapi pay llamkarqa. Y él me dijo, pastor, Paymi niwarqa michiq. le voy a dar mi casa. Hakuchik wasiki Alabado wasiman. sea Dios. Tenía una casa inmensamente grande. Hatu hatun wasim chay kasqa. Tenía vacas, tenía de todo. Chaypi karqa llapallan imapas kasqa. Y él me decía, todo lo que hay acá es suyo. Kaypi kaqqa lluy hampam nispa niykuwanku. No dude en ocupar la casa, me dijo. Ah, yan ama manchakunkichikchu kay wasipi quedanaykichikpaq. Y ahí fue donde estuvimos buen tiempo y él nos dio su sala grande. Chaypim unay punchaw karqaniku y hatu hatun salantapas quykuwaraku. Él tenía una sala bien grande Chaypi hatu hatun karqa salanku. y ahí empezamos a hacer nuestros cultos. Chaypim ñuqayku Alabado huñunakuyta sea qallaykuraniku. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Aleluya. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Cuando llegué a Lima le testifiqué a mi pastor y él se gozó. Ah, Lima llaqtaman chayaraspami chayta willakurani antes kusikururqa michiqni. Y él me decía, sigue adelante, Ñawpaqman riy. sigue predicando, Allinta willakuspa. sigue subiendo los cerros, sigue Hina caminando. Urqukunata siqaspa Como hinalla un buen purikay. soldado de Cristo. Ah, Dios taytapa soldadon hina. Aleluya. Yupaychasqa kachun. Hemos recorrido toda esa zona. Chaymi ñuqayku puriraniku llapay chay llaqtata. Un día fuimos de La Pampa a un pueblo bien lejos que estaba a 18 horas de camino. Chay Pampa risqaykupim karu karuta riraniku casi huk hora. Y fuimos allá porque había hambre y sed de Dios. Chayman chayruptiykum yarqaymanta hina kasqa runa masinchikkuna. Llegamos como a las 10 de la noche, Casi casi tutaykuqtan chayraniku. muy cansados, Pisipasqa. no había fuerza. Manaña kallpapas karqañachu. Y el pastor decía, gloria a Dios, pastor, llegó. Chaypi kusisqallaña taytanchikta glorificarse chaskiykuwaraku. Y él decía, hoy tenemos vigilia. Kunan tutam kanqa vigilia niwankuraqtaq. Y yo decía, Dios mío, ten piedad de mí. Uy, llakipayariykuwa ya pisipasqa kachkani Aleluya. nini. Aleluya. Y aquella noche predicamos Chay tutapim ñuqayku willakuraniku. desde 10 de la noche Chay las 10 de la nochemanta. hasta las 6 de la mañana. Suqta horas achikyaykama. Gloria a Dios. Había un hambre y sed de Dios tremendo, hermano. Pasaypaqmi chaymanta Diospa palabranmanta yarqasqa kasqaku chaypi. Manan kanchu dormir, manan kanchu, todos estaban con los ojos abiertos. Mana puñuypas kasqachu, lluycham qhawaku Sacaron sus uyarikurqaku. bancas. Bankakunapim chaypi. Y estaban todos parados, nadie se sentaba. Llapallanku chaypi sayaykuspa manam Porque la pipas puñurqachu. palabra era preciosa para ellos. Chay sumaq sumaq paykunapaq kay qillqa kasqa. Y cuando amaneció yo me sorprendí porque que ya amaneció ya. Achikyaruptinña ñuqayku cuentata qukuruniku achikyaramusqaña nispa. Y fue el culto más hermoso de toda mi vida. Chaypim sumaq sumaq Alabado huñunakuyniyku sea el karqa. Señor. Aleluya. Visitamos muchos pueblos, muchas iglesias, hubieron enemigos que no quisiéramos que predicáramos. Ñuqayku achka llaqtakunata, achka congregacionkunaman rirniku, pero enemigo hatarikamurqam. Aquellos pastores nos decían, Llapa chay michiqkuna niwaqku. ¿Para qué han venido? Imamantaq qawninkichik? Nosotros somos los pastores acá. Ñuqaykuqa kaypi michiqmi kaniku nispan. Y yo le decía, yo también soy, aunque no era pastor, porque recién estaba empezando. Ñuqapas nirqaniku, Pero tenía que ñuqaykupas decirle que era kaniku pastor. pastormi nispa, pero chayra qallaykuchkarani. Amén. Yo también soy siervo de Dios. Ñuqapas Dios tayta serviqmi kani nispa. Pero tú eres muchacho. Ñuqa karqani jovenchallaraq. ¿Qué instituto has estudiado? Ima institutopitaq estudiaranki niwanraq. Y yo le decía, he estudiado en el instituto BOA. Toboapim ñuqa karqani nin. Biblia, oración y ayuno. Alabado sea el Ayuno y Señor. oracionpi. ¡Aleluya! Gloria a Dios. Uno de ellos me dijo, Chaymi pay huknin kaq niwarqa. ¿Y qué cosa es BOA? Y le expliqué. Imataq chay qolliqa nispan. Y él seguía atacándome. Y yo le decía, discúlpeme, ¿cuántos años tiene Ñuqa nirqani, hayka watayuqtaq qam kachkanki nispay. como ministro del Evangelio? A ver, tayta Diospa palabran ministra. Él me decía, tengo más de 30 años. Ñuqaqa casi kimsa chunka watañam kachkani. Y yo le dije, de los 30 años, Ñuqam nirqani chay kimsa chunka watapi. ¿cuánto tiempo has sido fiel? Hayka kutitataq qam fiel taytanchikpi karanki. Y se quedó mudo. Upallarun chaypi nirupti. Era un adúltero, que el Señor lo reprenda. Karqa huk waqrakuq ministro. Nos aborrecían Pay niwaqku. por la palabra que dábamos. Dios palabra nisqaykuwan. Se nos cruzaban en el camino para que no prediquemos. Chaypi atajawaqku mana tayta Dios palabra willakunaykupaq. Pero con todo seguimos. Chayna chaynapas Alabado sea hatirakunayku. el Señor. Aleluya. Yo le decía a Samuel, nadie nos va a detener. Ñuqa nini Samuel, manam pipas ñuqanchiktaqa Es el sayachiwasunchu. Señor quien nos ha traído. Dios taytam apamaranchik ñuqanchiktaqa. Y Él va delante de nosotros. Paymi ñawpaqninchikta richkan. Aunque seamos dos, no importa. Aunque iskayllapas kasunchik, imanampas Vamos a chayqa. pelear la batalla. Kaypi maqanakusunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Sutinman kachun gloria. Por allá por Siguas. Chay Siguas llaqtapi. Había un pueblo Huk llaqtacha kasqa. donde los hermanitos venían de Siguas hasta La Pampa Chay Siguasmantam Pampakama chayamuqku wawqi paninchikkuna. para oír la palabra de Dios. Tayta Diospa palabran uyarikunankupaq. Pero sucedió un día Chay huk punchawmi que allá en Siguas, chay Siguas llaqtapi, en aquel pueblo, chay llaqtachapi, había llegado un supuesto pastor del movimiento misionero mundial. Chaypi chay movimiento misionero manta kaq Se acercó a chayarusqa. los hermanos Chay wawqichankunaman asuykurusqa. y tenía fotos con los pastores del movimiento. Fotukuna kasqa movimientopi michiqkunawan. Pero el hermanito encargado Chay nañataq kasqa. sentía algo raro. Payqa mana allintachu qhawasqa. Y él le decía a los hermanos, Chaypi chay wawqikunata nin, no tengo confianza con este pastor. manam kaykunaqa confianza kanchu nispa. Pero ella decía, no, es un pastor del movimiento. Pero manam payqa movimientomanta michiqkunam nini ñuqaqa. Y este hijo del diablo Chay diablopa churin embarazó a dos jovencitas. iskay churinta wacharachisqa. Y eran hijas del hacendado, de los pueblos, ¿no? De los Chay encargados. llaqtapi kaqmanta. Y quemaron el templo. Templota kañaykurusqa. Y el hermano me llamó por teléfono y me contó, pastor, esto ha pasado. Chaymanta chay wawqinchikkuna qayaraman telefononta kaymi pasaron nispan. Entonces yo lo llamé a mi pastor Ñuqañataq willani michiqninchikman. y le dije, pastor, esto está pasando. Michiqllay, wakpim pasachkan kaykuna nispay. Han quemado el templo. Diospa wasintam kañaykurunku. Y el pastor me dijo, no tengas miedo, anda. Payñataq niwan, ama manchakuychu, kuriy hinalla. Anda, honra esta obra, alabado sea el Señor. Tayta Diospa obranta willakamuy. Gloria a Dios. Yupaychay taytanchikta. Fuimos como un grupo de 15 hermanos. Chay chunka pichqan wawqikunawan rirani. Teníamos que cruzar el otro lado. Chay chimparqaniku. Y nos pusimos de rodillas porque ellos decían, pastor, hay que orar. Chaypim niwarqaku mejor mañakurusunchikraq kaypi nispa. A lo mejor no volvemos. Qunqaypi manañapas kutimusunñachu nispay. Bendito sea Dios. Gloria a Dios. Estaban Preocupados por la familia. Paykuna ayllunmanta preocupado kachkarqa. Pero llegamos al pueblo. Rinaniku chay llaqtaman. Y cuando llegamos al pueblo, Chay llaqtachaman chayaykuptiyku. Nos acercamos los 15 en la plaza. Chay 15 asuykuruniku plazaman. Y uno de ellos dijeron, esos son. Huknin kaqnin niwanku paykunam chay karqa nispa. Y tenían piedras. Rumikunata hapikusqa. Palo. Kaspikunawan. Nos querían desarmar. Ñuqaykutam maqawayta munarqaku. Y venían con todo. Llapallanwan hamurqaku. Y cuando vi la tropa de gente que venía con piedra, con palo y todo. Chay achkallani runakuna rumi kaspikuna apakusqa hamtin. Yo me adelanté. Ñuqa puntaman churakuruni. Y me puse en medio de la plaza. Ñuqa sayaykuni plazapi. Y levanté mi mano y comencé a orar. Makita huqarikuspa mañakuyta qallaykuni. Y cuando estaba orando, dentro de mi corazón sería, Señor, si he de morir ahora, que sea tu voluntad. Mañakuyta qallaykuni, Porque si kunan punchawkamalla kaspayqa. La gente venía sin misericordia. Mana llakipayaq runakuna chaypi kachkan. Y después abrí mis ojos. Qawarikuni hinaptinqa. Y el Señor me dio palabra. Dios tayta quykuwan palabra qunaypaq. Y predicaba yo con los ojos cerrados. Yo no quería abrir mis ojos. Qimchikusqa qallaykuni Diospa palabran willakuyta. Porque sabía que en cualquier momento me reventaban el ojo. Pero qunqaypi rumiwanpas ñawiyta tuqyaruwanqa nispay. Y predicaba con los ojos cerrados y con todo mi corazón, que sería más o menos una media hora que prediqué con toda mi alma. Tukuy sunquywanmi ñawiyta qimchikuykuspa casi media hora predicayta qallaykuni. Y dentro de mí decía, ¿a qué hora me apedrean? Yanapaykuwaya nispay tukuy sunquywan. Pero cuando abrí mis ojos, Ñawiyta qawarikuptiyqa. Los que estaban con sus piedras, con sus palos, estaban de rodillas. Qawarikuptiyqa. El Señor se había manifestado. Qunqurayachkasqaku. El Señor se había glorificado. Dios taytanchikmi chaypi Porque Él es bueno, iglesia. Payqa suma sumaqmi Dios taytapa llaqtan. Y conversamos con los dueños, con los encargados de la comunidad y les hablé las cosas. Chaypi chay comunidadpi kaqkunawan rimayta qallaykuniku. Y les dije que veníamos de parte de nuestro Señor Jesucristo. Ñuqayku Señor Jesucristopa dampi hamuniku nispa. Y todos ellos llorando me decían, perdónenos. Paykunam waqaspa niwarqaku pampachaykuwayku. Nosotros pensábamos que usted era aquel hombre. Ñuqayku piensaraniku kaypachi chay runa nispa. Y yo le decía, no, ese era un diablo. Chayqa manam, chayqa saqram karqa nispa. Pero los que estamos acá somos hijos de Dios. Kaypi kaqkunaqa Diospa churinmi kaniku niniku. Y el mismo encargado de la comunidad dijo, ahora hagan su templo acá cerca, cerca a la plaza, alabado sea el Chay Señor. comunidad llaqtapi niwarqaku kichaychik tiyan. Y se levantó un hermoso templo. Taytanchik sumaq llaqtata Gloria a quykuwarqaku. Dios. Hermanos, son cosas que nos acontecieron, muchas cosas acontecieron. Chay wawqipanikuna kaykuna ñuqayku sucederwanqaku ¿Verdad chay que no tiempopi. es fácil? Manam sasachu. Servir al Señor, hay que ser valiente. Dios taytanchikmi. Y el que nos da la valentía es el Señor. Dios taytanchikmi. El que nos da las fuerzas es el Señor. Dios taytam kallpata quwaraku. Él toma el control de nuestras vidas. Paymi munaychakun vidanchikpi. Por eso es que el Señor Chaymi Dios taytanchik quiere que ustedes vayan qamkunapas rinaykichik a toda esta sierra hermosa del Perú. Chay yunka llaqtakunaman. ¿Verdad que sí? Claro, que vayan en el nombre de Jesús. Rinchik, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Carhuaz necesita obreros. Carhuaz necesitachkan llamkaqkunata. Caraz y muchos lugares necesitan obreros. Caraz achka llaqtachakuna kachkan. Que lleven esta palabra de Dios. Kay Diospa qillqan apanaykichikpaq. Que testifiquen. Qamkuna Que testificanaykichikpaq. prediquen. Alabado sea el Señor. Willakunaykichikpaq. Que el Señor va con ustedes. Dios Alabado sea taytanchik Dios. richun qamkunawan. Aleluya. Yupaychasqa kachun taytanchik. Qué maravilloso es el matrimonio. Ima sumaqmi kay casado vidapi kawsay. Porque casarse es una bendición. Casarakuyqa suma sumaq bendicionmi. Es un privilegio. Hatun privilegio. Tener hijos. Wawakuna wawayuqkuna kay. Que son la descendencia de Dios. Chay Dios taytapa miraynin kaqkuna. Porque para eso hizo de un espíritu Chaymi Dios taytanchik ruwara a espirituntakama. una descendencia preciosa. Huk suma sumaq mirayninta. Y esa descendencia son los hijos de Dios. Chay mirayninmi Dios taytapa wawankuna. Los hijos de Dios que aprenden de sus padres. Dios taytapa churinkuna En el temor de Dios. Dios taytapa manchakuyninpi En el puriq. buscar al Señor en espíritu y en verdad. Dios taytanchik chiqap yupaychaqkuna. Y llevar esta palabra Apanankupaq kay Diospa por qillqanta. doquier. Alabado sea Dios. May munasqanmanpas. A su nombre sea la gloria. Yupaychasqa kachun Dios tayta. Es la familia, hermano. Kay ayllukunam, La wawqipallay. familia es el fundamento. Kay qaqakina kanan. Amén. Y todo el que lo haga en santidad, en obediencia, Chuya vidapi kawsaspa kasukuypi. agradando al Señor, Tayta Dios munasqanman hina. Dios lo va a bendecir. Dios taytanchikmi saminchasunki. Cuando llegamos a Mirasanta Chay Santa llaqtaman chayaraniku. y estuvimos en la casa del pastor Víctor, Dios taytapa michiqnin wasinpi karaniku. mi amada esposa, Chay warmayanayñataq. De muy joven. Sipasllaraq kachkaspa. Su pastor le decía, tienes que orar. Mañakunaykim nispa nin. Para que Dios te dé un buen esposo. Allinta qusaykita qusunaykipaq. Y ella oraba. Dios taytanchik. Desde muy joven. Ñuqa mañakuq kani. Se entregó a Cristo. Taytanchikman churakurqa. Ganó su familia para el Señor. Ayllunkunatapas ganakururqa taytanchikpaq. Y ella siempre oraba. Paymi mañakuq tukuy tiempo. Y un día Dios le habló en sueños. Huk punchawmi sueñoynintakama rimapayaykurqa. Y Dios le dijo, porque ella vio en el sueño a un hombre que subía en un caballo. Chay sueñoyninpi huk caballoman Y entraba a sillakuchkasqa. Mirasanta. Hinaspa chay llaqtaman risqa, chay Santa llaqtaman. Y el Señor le decía, Dios taytanchik nirqa ¿ves kaynata. ese joven? Qawachkankichu wak sipasta? Él va a ser tu esposo. Paymi kanqa Gloria a warmiki. Dios. Y él se llama Martín. Payman sutin Martín. Cuando él llegue, Chay recíbelo. chayaruptinmi chaskiykuy. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Yo no sabía nada. Mana ñuqa yacharanchu imatapas. Yo me enamoré de ella, le declaré mi amor. Ari enamorakuranim paymanta. Ella no me dejaba, ella se escondía. Ah, payqa pakakuqmi ñuqamantaqa, Ella qawaruwaspa. decía, estoy guardando la doctrina. Doctrinatam payqa waqaychaq. Entonces, como no podía hablar con ella, Mana atiparanichu rimayta paywan. le escribí una pequeña carta. Carta, una pequeña carta. Ah, huk cartachata quykurqani. Y ahí le dije, hermana Ernestina, Hermana panillay Cristina, quiero casarme contigo. Qanwanmi kuskanchakuyta munani. ¿Sí o no? Kanmanchu allin Eso icha fue lo que manachu. escribí. Gloria, Gloria a a Dios. Y un hermanito me hizo el favor de llevar la carta a mi esposa. Hatin chay cartata apaparqa chay huk hermanucha. Él llegó como a las 9 de la noche a la casa. Casi las 9 de la noche chayarqamun Yo wasiman. estaba todo el día tirado en el suelo. Sapa tukuy punchaw Clamando chaypi al Señor. Tayta Diosta mañakuspa ñuqañata kachkarani. Aleluya. Y cuando él llegó, me dio la carta. Pay chayaramuspan chay cartata quykuwan. Yo abrí la carta Kichaykuni chay cartata. y mi esposa me decía, sí, Martín. Chaypi niwan ari Yo también Martín. estoy orando por ti. Ñuqapas mañakuchkanim qampaq. Yo también quiero ser tu esposa. Ah, ñuqa munani warmiki kayta. Y yo me gocé, salté de un pie. Kusikuykuni Gloria a saltaruni Dios. altumanra. Pawaruni. Yo había hablado con mi pastor antes de todo eso. Chaykunata ñuqa willakurqani michiqniyman. Le hablé todo y él me dijo, está bien, hijo. Allinmi chayqa kanman wawallay niwan. Y cada vez que venía a la convención me decía, pastor, ¿usted qué dice? Bueno, hijo, estamos orando, me decía siempre. Sapa kuti fiesta Y siempre me tenía orando. Imaninkim, pastor. El pastor era Allinmi tremendo. chayqa niwan. Alabado sea el Señor. Y un día el pastor me dijo, hijo, Huk punchawmi niwan churillay. acá hay una hermana que está orando por ti desde que llegaste. Kaypim kachka huk sipas qampaq mañakuchkan. Y yo dije, bueno, pastor, no la conozco. Manam ñuqa riqsinichu chay sipastaqa. Bueno, pero ella está orando por ti. Hinaptinmi ñuqa nini. Pero pastor, ya tengo ya en mi corazón Hukmi kachkan a mi sunquypiqa amada nini. esposa, a la que va a ser mi amada esposa. Chay esposaypaq. Y el pastor se reía y me miraba. Payqa asikuspa qhawariwan. Y hasta que un día él aceptó. Huk Gloria a Dios. punchawqa aceptaykuwan. Fue una gran batalla, no fue fácil. Ari manam sasa, mana allinchu karqa, sasa, sasa. Aleluya. Aleluya. El pastor fue a Ancash a hacer una poderosa campaña en Huaraz. Chay Huaraz Ancash lawpi hatun Amén. huñunakuypi karqa. Y ese mismo día me casó. Chay punchawmi kuskanchaykachiwarqa. Y quedamos en Caraz por un tiempo apoyando la obra. Chay Caraz llaqtapi yanapastin Y desde qhiparamuraniku. ahí estuvimos trabajando en diferentes lugares. Chaymanta llaqtakunapi purirqaniku paywanña. Hermano, estar en las manos del Señor es lo más maravilloso que hay. Tayta Diospa makinpi kawsakuyqa suma sumaqmi. Dejar al Señor que actúe por nosotros es un privilegio, hermano. Taytanchik sirvikuyqa hatun hatun Porque nuestro bendicionmi. Dios es un Dios de señales. Dios taytanchikqa hatun milagrokuna qawachikuqmi. Y cuando de corazón sincero le pides a Dios, Tukuy sunquykiwan mañakunki qam, Él te responde. Payqa uyarisunkim. Alabado sea Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Porque el matrimonio es para toda la vida. Chay kasarakuyqa wiña wiñaypaqmi. Por eso es que la Escritura dice, someteos unos a otros en el temor de Dios. Tayta Diospa munasqanman hinaya manchakuypi kawsasun. Cuando habla someternos unos a otros, Ñuqanchikta ñuqanchik hukninchikmanta hukninchikkama. es que tanto el uno como el otro se necesitan. Ah, hukninchikmanta hukninchikkama Amén. ñuqanchik necesitanakunchik. Y cuando nos necesitamos, nos sometemos. Chay necesitaspan ñuqanchik Amén. Nos sometemos kasukunchik. en servir. Tayta Diosta Por ejemplo, sirvikunanchikpaq. nosotros servimos a Dios, Dios taytanchikta ñuqanchik a la hatikuchkanchik. esposa, y la esposa se somete a nosotros. ¿Cómo es Ñuqanchikman. que la esposa se somete? Por el ejemplo que le da el esposo. Ajá. Qarikuna imayna kasqanchikmanmi esposanchik El cari- kasukuwanchik. El cariño, el amor. Kuyakuy kasqanrayku. Y eso es lo que agrada a Dios. Chaytam Dios taytanchik munan ñuqanchikwan. Por eso la Biblia dice, las casadas estén sujetas a sus propios maridos en todo. Chaymi casadakunaqa qusanman kanan sujeto niwachkanchik. Porque el marido es cabeza de la mujer. Sí, warmipa umanmi Hermanas, qhariqa. ¿quién es la cabeza? Qam kankichik umachu? No sabe, mal testimonio. Manachu yachankichik. ¿Quién es la cabeza? Pim uma? Claro. Bueno, ya habló la sierva del Señor. En quechua, amén. Hermanos, hermanas, el hombre es la autoridad. El hombre es la cabeza. Qarim umaqa. Claro. Y yo sé que ustedes lo hacen, ¿verdad? Y se gozan. Kusikunkichik. Amén. Yupaychasqa kachun tayta. Aleluya. Y hay algunas que sus esposos son inconversos. Wakinkunapa mana Y iñiq ha qusanku habido kachkan. batallas fuertes. Kachkan hatun sasachakuypi Pero qamkuna. el Señor las ha honrado. Alabado sea Dios. Dios taytanchikmi salvan paykunata. Amén. Mi padre era policía y era bien duro. Ah, policía karqa, pero llumpay duro karqa. 5 años oramos por él. Pichqa wata mañakurqa paypaq. Con todo el alma. Tukuy sunqunmanta. Y un día, Huk punchaw, cuando mi papá estaba mal, papayni kachkarqa unquspa. el Señor hizo un milagro. Dios tayta hatun milagrota ruwaykurqa. Él llegó a casa atribulado porque el quirófano lo estaban pintando y él ya estaba listo para la operación. Kachkarqa wasipi listuña operakunanpaq. Él llegó, abrió su Biblia, estaba ahí leyendo su Biblia cuando de repente el Señor se le manifestó. Bibliata lechkaptinmi Dios Y le taytanchik dijo, chaypi riqsiykachkarqa. Oscar, Oscar niwan. arrepiéntete, le dijo el Señor. Huchaykimanta wanakuy nispa. Y mi padre cayó de rodillas Qunqurinpa y wichiykurqa. levantó sus manos al cielo Makinta huqarikurqa hanaq y tuvo un pachaman. encuentro personal con Cristo. Dios taytanchikwan tupaykurqa Su pay. vida cambió, alabado sea Ah, el vidan Señor. cambiakuyta qallayku. A su nombre, gloria. Yupaychasqa kachun Dios tayta. Nosotros tenemos un Dios que vive. Ñuqanchikqa riqsinchikmi Él kawsaq está Diosta. vivo, no está muerto. Payqa kawsanmi Él es mana real como el wañusqachu. aire que respiramos. Payqa wayra hinam ñuqanchikpaq Por kawsananchik. tanto, hablemos con Él con todo el corazón. Tukuy sunquwanmi ñuqanchik maskananchik Dios Humillémonos taytanchikta. delante de Él Ñawpaqninta rinanchik Dios taytapata. y Él se glorificará. Paymi munaychakunqa ñuqanchikpi. Así como la iglesia está sujeta a Cristo, Imayna iglesiapas sujeto kachkan Cristoman, así las casadas lo estén a sus maridos en todo. chaynataqmi warmikunapas qusanman kanan sujeto. Maridos, Qusakuna, amad a vuestras mujeres, warmikichikta kuyaychik. así como Cristo amó a la iglesia Imayna iglesianta Cristo kuyarqa. y se entregó a sí mismo por ella. Chaynata paykunata entregakuykurqa. Cuando la Biblia habla que se entregó, Dios taytanchik niwachkanta entregakuykurqa. es que Él siempre se entrega por nosotros. Ñuqanchikraykum pay entregakuykurqa. Si estás triste, ahí está el Señor contigo, hijo. Ah, llakisqachu kachkanki, chaypi Cristo Si kachkan estás qanwan. triste, ahí está el Señor contigo. Se está Llakisqachu kachkanki, entregando. Cristo kachkan Está qanwan. diciendo, aquí estoy contigo, hija, hija, no temas, hijo. Wawallay churillay ama Gloria sea al manchakuychu. Señor. Ñuqam qanwan kachkani. Él no solo se entregó en la cruz, Manam cruzllapichu Él sigue payqa karqa. entregándose por nosotros. Payqa ñuqanchikwanpas kunan Él sigue kachkan. manifestándose a nosotros. Pay ñuqanchikwan riqsichikuchkan kay Porque nos tutapi. ama el Señor. Dios Alabado sea taytanchik Dios. kuyawanchik ñuqanchikta. Aleluya. Sutinman kachun gloria. Se entregó para santificarla, porque cuando nosotros hemos llegado a la iglesia, Chuyanchawarqanchik iglesiankuna kasqanchikrayku. estábamos perdidos, Karqanchik chinkasqa. estábamos endemoniados. Demoniopa atipasqan. Sin embargo, Astawanqa Él nos santificó, paymi chuyanchaykuwanchik. echó fuera a los demonios, Llapa saqrata wischurun. hizo una obra preciosa en nuestras vidas. Musuq obrata ruwarun vidanchikpi. A su nombre, gloria. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Aleluya. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Él nos santifica. Paymi chuyanchawanchik. Amén. ¿Y cómo nos santifica? Imaynataq pay chuyanchawanchik? Habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra de Dios. Diospa qillqan yaku hina mayllaykuwanchik. Quiere decir que el agua Yaku hina. representa la palabra. Dios taytapa qillqan Es agua rikchakun. viva Kawsaq yaku. que llena nuestro corazón. Sunqunchikman untaykun. Esa es la palabra que nos santifica. Diospa qillqan niwanchik Esa es la chuyanchawanchik. palabra que nos purifica. Alabado sea el Chuyanchawanchik Señor. mayllaykuwanchik. Aleluya. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Dice el verso 27, a fin de presentársela a sí mismo. Es que- Una iglesia gloriosa. 27 niwanchik ñuqanchik presentakunanchikpaq chiqap Dios Taytapa iglesian hina. Que no tuviese mancha ni arruga. Ama ni kanmanchu ima hachachakusqapas. Ni cosa semejante. Ni imaynapas. Sino que fuese santa. Kanan chuya. Y sin mancha. Mana hachachakusqa. La iglesia es una iglesia gloriosa que va a ser levantada. Dios Taytapa llaqtanqa Una kanqa iglesia que sumaq se ha puesto en iglesia. las manos del Señor Dios y ha Tayta- hecho su voluntad. Dios Taytapa Gloria a makinpi churakuq. Dios. Por eso el pueblo de Dios tiene que cuidar su corazón. Diospa llaqtanqa sunquntam Amén. No debe cuidakunan. permitir ningún ataque del enemigo que le dañe su corazón. Saqrapa mana permitichuanchu imapas haykumananchikta. Que cuide su corazón. Cuidakusunchik sunqunchikta. Porque de ahí mana la vida. Alabado sea el Chaymantam Señor. kawsay hamuwanchik. Porque si el corazón está lleno de rencores, Sunqunchikpi kachkan de chiqnikuykuna. odios, de resentimientos, Llapa resentimientokuna chiqnikuykuna. Cristo viene, Señorninchik Jesucristo hamurunqa. se queda. Qipakurunkim. Sí, mi hermano, por eso es, Él va a hacer esa obra maravillosa. Paymi ruwanqa suma sumaqta kawsayninchikpi. Él nos va a presentar ante el mismo Dios Chiqap Dios Taytamanmi como una presentaykuwasunchik. iglesia gloriosa. Suma sumaq iglesia kawsachkaqta. Aleluya. Yupaychasqa kachun Dios Que no Taytanchik. tuviese mancha, Mana ni hachachasqata, arruga, mana hachachasqata, ni cosa semejante, mana allin kaqkunata, sino que fuese santa chuya kaqta, y sin mancha. mana Así mana subiremos al cielo, hachachasqatachu. iglesia. Chaynam ripukusunchik hanaq pachaman, Él va a iglesia. tratar con su iglesia. Paymi chuyancha Él se va a iglesianta. glorificar. Paymi glorificakunqa Se va a vidanchikpi. engrandecer. Hatunchawasunchik. Nos va a pasar por el fuego. Ninapa chawpin Alabado sea pasachkina. el Señor. Pero es necesario ese fuego. Chay ninan pay. Porque el fuego purifica. Astawan chay ninaqa llumpaytam El fuego rupan. santifica. Chay ninaqa llumpay El chuyanchan. fuego nos hace como oro. Alabado sea el Señor. Qurita hinam chay En nina la misma rupachuanchik. presencia de Dios, a su Kaypi nombre, kachkan Dios gloria. Taytanchikpa presencian. Por eso es necesario Chaymi que ñuqanchikpa. todos nosotros Ñuqanchik llapanchik. estemos dispuestos Ñuqanchik kananchik dispuesto. a esa obra de Dios. Tayta Diospa obranpi kananchikpa. No guardes nada en tu corazón. Ama imatapas waqaychaychu sunquykipi. Declárale lo que tienes. Imapas kaqta ya Taytanchikman willaykuy. Dile, Él es nuestro médico. Ah, Paymi mediconchik. Él sana el corazón. Sunqunchiktam hampinqa. Él hace milagros. Hatun milagrota ruwanqa. Si tristemente un día tu esposo te ofendió, te hirió Qunqapi qusayki rabiachisuranki, piñachisuranki. y te sientes mal, Kachkanki mana allin sunquykipi. anda Cristo, alabado sea el Señorninchik Señor. Jesustaman asuykuy. Él es nuestro amado eterno, alabado Paymi sea su kuyakuq nombre. wiña wiñay. Aleluya. Yupaychasqa kachun Taytanchik. Por eso Chaymi, la iglesia tiene que prepararse chaymi Diospa llaqtan preparakunanchik. y estar dispuesta Listo kananchik. para toda buena obra. Tukuy ima ruwananchikpaq. Mientras más duro sea el golpe, Anki llumpay sasaña kaptinpas. más fuerte te hace el Señor, Allinta ruwananchik Dios más Taytanchikpi. esforzado, más valiente. Masta kallpanchakunanchik, qarinchakunanchik. Porque así nos quiere Dios, porque la Biblia dice, entonces os entregarán a tribulación. Chaynam ñuqanchik kananchik La sasachakuyman Tayta Dios iglesia va a entregantinchikpaq. pasar por una tribulación, no la gran tribulación, Tayta Diospa iglesianqa hatun sasachakuytam sino pasanqa. una tribulación. Hatun sasachakuyta. ¿Me dejo entender? ¿Entendiwachkankichikchu? Sí, la Biblia lo dice. Diospa qillqanmi niwanchik. Os entregarán a tribulación. Sasachakuymanmi apawasunchik. Os matarán. Sipiwasunchik. Seréis aborrecidos de todas las gentes por causa de mi nombre. Llapa runakunam chiqniwasunchik Cristo qatikusqanchikrayku. Y cuando traigas todas estas cosas, Kaykuna hamuptin ichaqa muchos tropezarán wakinkum qipanqaku. y unos a otros se entregarán Wakinku kikinku puram chiqninakuyman haykunqaku. y se aborrecerán. Aborrecinakunqakupas. Y por haberse multiplicado la maldad, Mana allin llumpay mirasqanrayku el amor de muchos se enfriará. chiriyarunqam hasta kuyakuyninkupas. Mas el que persevera hasta el fin, ese será salvo. Hasta fiel taytanchik wañukunan punchaw Alabado sea Dios. Aleluya. Todo lo que ven, Llapallan qawasqanchik. todo lo que está sucediendo ahora, Imapas kay pachapi sucedikuqkuna. no es casualidad. Manam yanqallachu. Eso ya está escrito. Ña qillqasqam kachkan. Eso está declarado por el Señor. Diospa nisqanmi chaykuna kachkan. No te olvides, unos a otros se aborrecerán. Ay, hukninchikmanta hukninchikkamas aborrecinakusunchik. Otros serán engañados. Wakinkus kanqa pantachisqa. Otros se enfriarán, se debilitarán, dejarán la iglesia. Wakinkuqa chiriyanqa, hukmanyanqa. No soportarán la prueba. Manas atinqakuchu chay prueba hamuptin. No soportarán el zarandeo. De tiempo en tiempo, zarandeo. Punchaw punchaw. De tiempo en tiempo el Señor zarandea. Suysuruwasunchik. Y el zarandeo es para ver quién es trigo y quién es cizaña. Chaypim suysuruwasun pim trigo, Alabado pim sea Dios. cebadilla kasqanta. Y por eso mientras más fuerte sea la batalla, Aunque llumpay es sasachakuyña cuando kachun. tienes que pararte firme en la roca. Chaypim qaqa hina sayanayki. Alabado sea el Señor. Dios está levantando un pueblo valiente. Dios taytanchikmi huqarichkan valiente qhari warmita. Un pueblo dispuesto. Huk llaqtata chiqapta. Alabado sea el Señor. Sutinman kachun gloria. Y el Señor nos quiere así. Dios taytanchikmi chaynata munan. Si Cristo sufrió, Señorninchik ñakarirqa. nosotros tendremos que sufrir por Cristo. Ñuqanchikpas ñakarinanchikmi pay Seremos hina. perseguidos. Kasqan qatikachasqa. Seremos aborrecidos. Kasunchik aborrecisqa. Seremos odiados. Chiqnisqa kasunchik. El ambiente se está formando ya. Kay kawsayninchik kachkan llumpayllaña sasa. En Argentina han aprobado el aborto. Argentinapim kachkan hatun sachakuy. Las lesbianas, las prostitutas han hecho una fiesta tremenda. Chay fiestata ruwakurunku qharipura warmipura kawsaqkuna. Amén. Han hecho dramas, se han semidesnudado. Chaypi chay halatakuruspanku kachkanku. Amén. Y se han derramado. Chaypi Amén. talluraku. Como si fuera sangre y como que estuviera botando el niño. Y después lo van pisoteando. Yawarta hina chaqchuruspanku wawata hina saruyta qallaykunku. Esta gente perversa Kay mana allin runakuna. no quiere tener hijos. Quiere tener sexo, pero no hijos. Munaychakuyta munan, pero mana churiyuq kayta El Señor lo munankuchu. reprenda. Saqrata wischuchun Dios taytanchik. Quieren aprobar el matrimonio gay. Kamachikuyta hurqumuyta munan chaymanta. Han venido dos de México, un peruano y un mexicano. Huk Mexicomanta peruano hamurqa. A que por favor lo legalicen su matrimonio. Paykuna casarakunankupaq qaripura. Pero gracias a Dios que aquí en Perú no están aceptando eso. Kay Perú suyupiqa mana munankuchu chaytaqa. Alabado sea el Señor. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Pero la Biblia dice que cuando Cristo venga, el mundo será como Sodoma y Gomorra. Bibliam niwanchik kutimunan punchawqa Sodoma Gomorra hinam Serán kanqa. como en los días de Noé. Noepa punchawninpi hina. Por eso es que la familia tiene que unirse hoy más que nunca. Chaymi kunan ñuqanchik hukllakananchik. Quieren dañar a los niños. Wawakunatam hukmanyachiyta munan. Europa está totalmente sirviéndole al anticristo. Europa llaqtapim anticristotaña servikuchkanku. En Europa empezó las clínicas de cambiar los sexos a los niños. Chaymi A las wawakunapata, niñas. wawakunapata qhari kayninkunata cambiachkan. Un jovencito de 14 años. Chunka watachayuq wawa. Porque en las escuelas le están enseñando estas cosas. Escuelakunapim yachachichkan kaykunata. Estamos hablando del año 1992. 1992 watapim kayta yachachichkan. Y un joven, el niño le dijo a su mamá, Chaypim chay wawa nirqa mamanta. Quiero ser mujer. Warmim kayta munani. Porque los están doctrinando. Chaypim yachachichkanku. Y él y la madre le dijo, Chay maman nin. Esperemos que venga tu padre. Papaynikiraq ya chayaramuchun. Y cuando vino el padre, Papaynin chayaramuptin. le dijo, el chico quiere ser mujercita. Kay wawanchikmi warmi kayta munan. Bueno, no hay problema. Imananman chayqa. Lo llevaron a la clínica. Clínicaman pasachinku. Le pusieron hormonas. Hormonakunata churaykachin. Y cuando el chico tuvo 18 años, 18man chayarun chay wawa. era una mujer completa. Chiqap warmi rikurirun. Entre paréntesis. ¿Y sabes cuál fue la desgracia? Imam karan chaypaq chay El hatun padre se desgracia. enamoró de su propio hijo. Chay taytan chay ¿Me sipaschamanta entendieron? unamrakurun. El padre, al verlo a su hijo, una mujer hecha, entre comillas, se enamoró. Chay tayta chay qhari wawanta warmiman tikraqta qawaruspan enamorakurusqa wawallanmanta. Poder en la sangre de Jesús. Dios te reprenda, saqra. Europa está ciega. Ñawsam kachkan Europa llaqta. Europa está listo Europaqa listuñam kachkan. para la llegada del anticristo. Anticristopa chayamunan punchawpaq. No te olvides que en Europa están las 10 Naciones Unidas. Chay mana allinkuna ruwaymi kachkan. Naciones que se han unido al servicio del anticristo. Chaypi munachkankuna Lo chay dice el libro de saqrata. Apocalipsis. Apocalipsispa nisqanman Y la hina. palabra es fiel y verdadera. Dios palabranqa chiqapmi kawsaq. Y el papa que tenemos Chay papa ñuqanchikpa kachkan. es un luciferano. Chayqa pasaypaq kikin Lucifermi. Hay una religión que se llama luciferano, que sí, Lucifer, que el Señor lo reprenda. Huk religionmi kachkan Y que luciferano adoran sutiyuq. abiertamente al diablo. Chaypim saqrata librementeña adorachkanku, yupaychachkanku. Quieren cambiar la Biblia. Bibliatam tikrayta munachkanku. Él quiere hacer una Biblia a favor de los homosexuales. Homosexualkunapa favorninpi kay qillqata ruwayta munachkanku. Un pastor estuvo en Europa Kay Europa lawpi michiq y Había ganado una familia para Cristo. Cristopaq chay aylluta ganakurusqa. Y un día Huk punchawmi el papá le dice al hijo, chay papaynin nin churinta, vamos al culto. Hakuchik cultuman. Y él decía, yo no quiero saber nada de culto. Manam ñuqaqa munayta pues, yachayta munanichu chaymantaqa. Hijo, estamos yendo a la iglesia. Hakuchik yarisunchik iglesiaman. Tanto era la insistencia del padre que el hijo, ¿sabe lo que hizo? Chay exigisqanpi wawan nin. Se dio un puñete en el ojo que casi se lo revienta. Huk sikuwan yaqalla ñawinta tuqyarachin. Y así con el ojo golpeado, Hina chayna maqasqa ñawiyuq. se fue a la comisaría Comisariaman pasan. y denunció a su padre. Denunciaramun taytanta. Está preso por 4 años. Tawa wata kachkan preso chay tayta churin Imagínate maqasqanmanta. todo lo que pasa, hermano. Imaynam kay pachapi pasachik chaykuna. Todo lo que está sucediendo. Imam kaykuna sucediwachkanchik. Por eso la familia está en peligro. Chaymi kachkan llumpay sasachakuypi matrimoniokuna. Acuérdense de los tiempos Uyariyaqam kay qipa tiempokunapi. de Moisés, Moisespa punchawninpi. que cuando él nació, Pay nasikururqa. Faraón dijo, maten a los niños. Chay wawakunata sipichun nispa nirqa. Pasaron los años Pasaron llapa watakuna. y llegamos al tiempo de Cristo. Cristopa punchawninman chayaramunchik. Y este hombre, Kay runa, Herodes, Herodes sutiyuq, dijo, maten a los niños. Llapa wawakunata sipichik nirqa. Porque él pensaba que ahí estaba el Mesías, pero Dios lo había guardado. Pay Alabado sea el pensarqa Señor. Cristo chaypi kasqanta, pero Dios taytanchik waqaychaykurqa. Y hoy sucede lo mismo. Y kunanpas chayllataqmi sucediwachkanchik. Quieren dañar a los niños. Wawakunatam wañuchiyta munachkan. Quieren destruirlo, quieren acabarlo. Wawakunatam puchukayta munachkanku. Bendito sea el nombre del Señor. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Bien dijo nuestro profesor, Chaymi chiqapta niwarqanchik yachachiwaqninchik. la historia se repite. Chay yachachikuyqa kutichiwachkanchikmi. Y eso es cierto. Chayqa chiqapmi. La historia es como un círculo. Kay yachachikuyqa Es huk como un día y la muyuriqnikina. noche que va corriendo y todo se va volviendo a hacer lo mismo. Chay Alabado sea el muyurispa Señor. muyurispa hamuchkan hina chaynallataqmi chayqa. Y todo eso nos enseña Kaykunatam todos los yachachiwanchik. tiempos que la iglesia ha pasado persecuciones. Llapa iglesiapi chay sasachakuyllam pasarqa. Los santos hombres de Dios, Chiqap chuya runakuna, familias enteras, llapa aylluntin, iban a los circos circokunaman rirqu. para ser comido por los leones. Leonkunapa mikusqan. Pero ellos no tenían miedo, alabado sea Mana el paykuna Señor. manchakurakuchu chayta. Ellos entraban al circo adorando a Dios, Chay circoman aykuku Tayta cantando, Diosta alabando. alabastin, Y la presencia de takistin. Dios descendía en medio de Tayta ellos. Diospa presencia Alabado hamuq sea el paykunapa Señor. vidanman. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Y los leones se volvían como gatos. Chaypiñataq chay leonkuna qallaykurqa No los pita. querían morder, no se los querían comer. Paykuna mikuyta mana munarqachu. Pero llegó el momento en que Dios tuvo que permitir. Taytanchik permitisqanta Pero paykunapas mikuqku. hermano, los Césares se quedaban asombrados. Chay Cesarkuna chaypi admirakurqaku. Lo que sus ojos estaban viendo. Ñawinpa qhawasqanpi ima ruwasqanta. Veían una iglesia valiente. Chaypi karqa qarinchakusqa. Una iglesia que no tenía temor a la muerte. Mana manchakurakuchu ni wañuytapas chay Diospa Preparémonos llaqtan. para no tener temor a la muerte, Chaymi ñuqanchikpa gananchik mana sino que manchakuspa. ofrendamos nuestras vidas Tayta Diosman al Cristo de la churanchik gloria, Tayta al que Diospa nos dio la glorianpa. vida, alabado sea el Señor. Kawsaq Dios tayta Si hemos de quwasqanchikmanta. padecer por su causa, Si será un ñuqanchik privilegio, sasachakuyta, Hatun bendicionmi kanqa ñuqanchikpaq. será una bendición. Hatun saminchakuymi kanqa ñuqanchikpaq. Por eso, Chaymi no te olvides, ama qunqaychu. Él nos santificó, Paymi chuyanchawaranchik. nos purificó, Mayllaykuwaranchik. nos lavó con agua, Yakuwan hina mayllaykuwaranchik. que es la palabra. Diospa qillqan. Y haciendo toda esta obra, Chay kay Tayta Diospa obranpi nos presentó a sí mismo kikinpaq presentaykuwaranchik. como una iglesia gloriosa, Diospa llaqtanta que iglesiata no hina. tuviese mancha ni arruga, Mana qachachasqata chuya chuyayta. ni cosa semejante, Payman rikchakuqta. sino que fuese santa Chuya kasqanta. y sin mancha. Mana Gloria sea al qachachakuqta. Señor. Yupaychasqa kachun Dios A su nombre, taytanchik. gloria. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Vamos a llegar al cielo como una iglesia gloriosa. Hanaq pachaman ¿Cuánto chayaykusun decimos chiqap gloria a iglesia. Dios? Haykam ninkichik gloria a Dios. El Espíritu de Dios vendrá sobre nosotros y nos levantará al cielo. Chuya Aleluya. Espíritu hamunqa A su nombre. kawsayninchikman. Sutin kachun. El mismo Espíritu que levantó a Cristo de entre los muertos es el Wañusqakunapa mismo chawpinpi. Espíritu que nos va a Chay levantar. chuya Espíritu ñuqanchiktapas huqariwasunchik. Aleluya. Sutinman kachun gloria. Vienen cosas terribles. Sasachakuymi hamuwachkanchik. Pero no temamos. Ama manchakusunchu. Esforcémonos. Kallpanchakusunchik. Peleemos la batalla. Maqanakusunchik chay taytanchikrayku. Nuestra fe va a ser probada. Iñiyninchikqa kanqam probasqa. Y por eso mismo, hoy más que nunca, Chaymi kunan ñuqanchik. Amémonos. Kuyanakusunchik. El amor de Dios Tayta Diospa kuyakuyninpi. es el instrumento más grande que nos ha dado Dios. Chaymi Dios Tayta quykanchik instrumentota hina hatun hatun kuyakuyta. El amor de Dios todo lo puede. Dios Taytanchikpa kuyakuyninqa Todo lo lluytam sufre. atin. Lluytam ñakarin. Todo lo espera. Lluytam suyan. Todo lo cree. Lluytam iñin. Ese es el verdadero amor de Dios. Chaymi chiqap Dios Taytapa kuyakuynin. Por eso cuando ves todo lo que está pasando y los comentarios y tantas cosas que hablan, no le hagas caso al diablo. Ponte de rodillas. Chay imapas sasachakuy kaptinqa qam Clamemos a Dios, hermano. Mañakusun Dios Taytanchikta. No le demos caso a los impíos que estuvieron acá con nosotros y ya no están. Bendito sea el Señor. Ellos son los que se levantan contra esta obra. Pero esta obra tiene que estar firme. Tayta Diospa obranqa chiqapmi kanan. Esta obra tiene que saber dónde está pisando. Bendito sea el Señor. Kay obrapi qam ñuqanchik sayananchik maypim kasqanchikpi. Cuando hubo los 70 años, 70 watayuq. Donde estuvo Daniel. Danielpa kasqanpi. Y acabados los 70 años, 70 tukurunchikña. Daniel comenzó a buscar los libros. Librokunata maskayta qallaykurqa Los Daniel. libros de Jeremías. Jeremiaspa ruwasqan Y ahí librokunata. estaba todo declarado. Chaypi kachkarqa chiqap ruwasqa. Quiere decir en pocas palabras, Kaypi nirqa as qillqallapi. Daniel no se dañó. Danielqa manam manchakurqachu. Daniel fue la palabra. Daniel qurqa chay Cuando tú qillqata. veas las cosas duras que pasan, anda la palabra. Ima Anda las escrituras. Willakuy, willakuy, Y por eso Dios se agradó de Daniel. Dios taytanchik Porque fue un agradó hombre Danielmanta. íntegro. Karqa chiqap runa. Un hombre fiel, alabado sea Dios. Tayta Dios fiel sirve. Y por eso Dios mandó su ángel y le dijo: Chaymi chay angelta Dios taytanchik kachamurqa. Este es mi siervo amado. Alabado Paymi sea el kuyawas, Señor. paytam kuyani Dios ñuqa. ama a los fieles. Dios taytanchikmi Dios kuyan. ama al que cuida Chiqap su corazón. kaqkunata. Dios Sunqun ama al que Dios ha cuidakuqta. salvado. Bendito sea Dios Dios. taytanchikqa kuyanmi, sunqun kuyakuq. No vamos a tirar al tacho la basura nuestra salvación. Amaya wischurusunchu Y embarrarnos con el pecado y enredarnos en lo malo. Huchakunaman wichiykuspaqa. ¿Cuántos han sido engañados y ya no están? Haykam pantarachikunku Se han manaña ido. ñuqanchikwanchu. Y usan las mismas estrategias que esta gente está haciendo Chay runakuna chaynallata ruwachkanku kunan punchawkamapas. contra la obra de Dios. Tayta Diospa obranwan. Pero Dios está por nosotros, Dios iglesia. taytanchikmi ñuqanchikwan kachkan, iglesia. Dios está por nosotros. Dios taytanchikmi ñuqanchikwan kachkan. Familias enteras, Dios está por nosotros. Ayllukuna, Dios taytanchikmi kachkan ñuqanchikwan. Cerramos fila, alabado sea Dios. Ñuqanchik wichqarusunchik. Todo lo que pase es con un motivo grande. Kay sasachakuy qatu Que la iglesia busque a Dios, aleluya. Diospa llaqtanqa Que la iglesia maskasun. llore, que la iglesia Tayta Dios clame, waqakusun, que la iglesia pida a masyasun. Dios milagros, señales, Taytanchikta, maravillas. milagrokunata El diablo no nos qawachiwasun. puede detener. Saqraqa manam Tenemos sayachiwachuwanchu. que evangelizar. Tenemos que Willakunanchikmi. seguir adelante. Ñawpaqman No rinanchik. tenemos tiempo para escuchar a los perros. Ama ñuqanchik Tenemos uyarisunchu chay tiempo mana para allinta. hacer la obra de Dios. Tayta Diospa obranta ruwananchikpaq. Así decía Pablo. Chaynam karqa Pablo. Ahí están los perros. Hasta kunapas. Miren hasta dónde llegan Maymanmi chayarun. después de haber predicado la verdad. Tayta Diospa qillqan chiqap willakusqanwan. Y ahora son mentirosos, engañadores. Kunanqa llullakuna, pantachikuqkuna, panta mana allin rimaqkuna. Y Dios lo permite Dios taytan chayta munarqataq. para ver dónde está el corazón de la iglesia. Riqsinanpaq imaynam Dios tayta Y lamentablemente servisqanchikta. varios van y se entregan a ellos. Paykuna imaynam kachkanku kunan. Ya está siendo hasta simplemente hermanos, ya le dan cargos. Kunanqa cargokunataña quykun paykunaman. Hermano, eso está mal. Chayqa manam No allinchu. tienen temor de Dios. Mana Tayta Dios manchakuqkuna. Los cargos no son cualquier cosa. Ah, manam ñuqanchik cualquier Son cosa cosas kanchik. puestas por Dios. Kayqa Dios taytanchikpa Y Dios pone a kallpanwanmi. sus siervos. Kay Dios Dios pone taytanchikpa a sus kallpanwan. siervas. Chiqap Aunque has sirvekuqkunata. sufrido, sierva del Señor, Aunque siervo del ñakariranki, Señor, Dios Dios taytanpa está siervo. contigo. Dios taytam Eso ñuqanchikwan es lo kachkan. bueno, hermano. Chaytam Dios taytanchik munan. Padecer por Cristo. Sino ninchik Jesucristo Sin murmurar, sin quejarse. Ñakarinanchik. Postrarnos ante Él y Paypa decirle, qayllanpi, Señor, gracias por qunquraykuspa. este privilegio Gracias taytay kay de privilegio. padecer por tu causa. Sasachakuy Tú sabes quwasqarayku. quién soy yo, así dile. Tú sabes quién soy yo, Señor. Qam Tú me yachankim pim conoces. kasqayta, qam Tú me, riqsiwankim. tú me conoces mejor que nadie. Qamqa riqsiwankim pim kasqayta. Y tú sabes la verdad. Qamqa riqsinkim chiqapta. Y siempre el Señor Dios taytanchikqa Ha dado al justo por inocente. Waqaychanmi chiqap sirviqkunataqa. Por eso, pueblo, Chaymi llaqta. no son casualidades las pruebas. Ama manchakuychikchu ima Es sasachakuyamuptinpas. solamente para hacerte fuerte, Dios taytanchikta para que mañakusunchik. seas valiente, para que le Qarinchakunanchikpaq. des tu vida a Jesús. Tukuy sunquwan Dios tayta Porque sirvinanchikpaq. cuando vienen las pruebas uno está tirado en el suelo, Sasachakuyqa hamuptinqa llorando en la presencia de Dios, Waqakustin Tayta Diospa qayllanpi. pidiendo ayuda al Todopoderoso. Taytanchikmi yanapawasunchik tukuy atiyniyuq. Por eso, mis amados, Chaymi kuyasqay wawqi panillay. santifiquémonos, Chuyanchakusunchik. purifiquémonos, Mayllakusunchik. lavémonos con el agua de la palabra, Chiqap kay qillqa yaku hina mayllawasun. para que Él nos presente un día Huk punchaw presentakunanchikpaq. con mucha alegría Tukuy kusikuywan. y con mucho gozo. Kusikuywan. Él levantará su iglesia. Huqarinqa kay Diospa llaqtan. Por eso, iglesia, Chaymi Diospa llaqtan. hoy es el momento Kunanmi kay punchaw. de ponernos a favor de Dios, Tayta Diospa kuyakuyninpi A favor de la kawsakunanchik. obra. Tayta Diospa favorninpi kananchik. Porque toda la vida la iglesia ha sido humillada, calumniada, difamada desde los tiempos de los apóstoles. Sapa kutim kay apostolkunamanta puni karqa iglesiaqa sasachakuypi. Y por eso los mataban, los crucificaban, los quemaban. Chaymi sipiqku, wañuchiqku, kañaqku, chakataqku. Policarpo le dijo al César, Policarpo nirqa Cesarta. 86 años, 86 wata. Sirvo a mi Señor Taytanchikta sirvikuchkani. y nunca me ha hecho mal. Manam allinqa Alabado qamarqachu. sea el Señor. Qué lindo, hermano. Ima sumaqmi chay. Y habló con certeza, con firmeza, le plantó la mirada Chaymi pay chiqapta rimaspa qawarirqa pay. al César y le dijo la verdad. Cesarta nirqa chiqapta. César se incomodó y lo mandó a que lo quemen. Cesarmi rabiarikuruspa chay pasarqa kañaykunanpaq. Y lo amarraron en el cepo Chaqnarurqaku chay para sipupi. quemarlo. Kañanankupaq. Y cuando prendieron el fuego, Chaymi chay prendiykuraku ninata. las llamas se abrieron como, ¿cómo se llaman esas las flores? Los pétalos, así se abrió las llamas. Chay kicharikururqa suma Y no sumaqta lo chay nina. quemó, alabado sea el Hinaspa Señor. kañaykuyta qallaykurqa. Y este hombre no soportó ver lo que estaba sucediendo. Estaba viendo un milagro. Chaypi qawachkarqa chay César hatun milagrota. Pero duro era su corazón. Pero karqa rumi sunqu. Y mandó que lo maten y le tiraron una lanza. Hinaspan ya mejor lanzawanña wañurachichik ama ñakarinanpaq nirqa. Así sufrieron los grandes hombres de Dios. Chaynam ñawpaqta Dios tayta serviqkuna ñakarirqa. En la China Chinapi, comunista, comunista Chinapi. allá en mismo Rusia, Rusia comunista, lawpi comunistataq karqa chaykunapas. hubo un hombre de Dios que sufrió mucho con muchos de ellos. Dios taytapa churin ñakarirqa llumpayta. Fue el hombre que soportó todo lo que le hicieron. Tukuy ruwasqantam chay runa soportaykurqa. Y él era un hombre que peleó la batalla. Chaypi Dios taytanchik yanaparqa. Los enterraban, Pamparqa. los metían ahí en la cueva Chay machayman winaruqku. y las lanzas le atravesaban por todo su cuerpo. Ya, llapa chay Pero en lanzapa cada pasasqa. lanza que le atravesaba, Chay lanzapa ellos haykusqa. glorificaban a Dios. Tayta Diosta yupaychaq. Ellos glorificaban a Dios. Tayta Diosta yupaychaq. Ellos oraron, clamaron, bendito sea el Paykuna Señor. mañakuq, hayakuq Dios taytanchikta. Sacó un libro precioso titulado Torturados por Cristo. Pasaypaqta Alabado ñakarichispa sea el nombre del wañuchiqku. Señor, hombre de Dios. Dios taytapa wawankuna. Y en el año 80 hubo un gran avivamiento en Rusia. 80 watapim Porque el clamor de hamurqa. estos santos llegó a la presencia de Dios. Tayta Diospa presencianman chay chuya A su nombre, gloria. Sutinman kachun gloria. Los pastores tenían 10 cultos diarios. Sapa punchaw chunka culto Y se tenían trabajo. que estar yendo a 10 iglesias diariamente. Chunka iglesiamanmi paykuna sapa Predicando la punchaw palabra de Dios. Diospa palabran willakuq. Porque las multitudes llegaban. Achkallaña Y runakuna llegaban hamuqku. porque tenían hambre y sed de Dios. Yarqaymanta Bendito sea el kasqankurayku. Señor. Dios A tayta su nombre, palabranta. gloria. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik. Cuando venga el avivamiento no va a haber tiempo para nada, sino solo para predicar, Tayta para Dios va a anunciar, venga, Tayta para Dios orar va por los venga. enfermos, para echar fuera demonios, para ver la gloria de Dios, aleluya. Y para eso tenemos que estar firmes, Chaypaqmi ñuqanchik haqay sayananchik. decididos, Chiqapta kananchik. porque son almas que se están perdiendo. Achkallaña almakuna chinkakuchkan. Y Dios traerá este avivamiento. Dios taytanchik apamunqa kay hatun Y todo bendicionta. cambiará, bendito sea el Señor. Qunqayta tikrakuykunqa Y en llapallan. medio de una persecución, Aunque sasachakuy el Señor hamuptinpas. levantará su iglesia, Dios alabado sea taytanchikmi Dios. iglesianta Oh, huqarinqa. póngase de pie, pueblo amado, levante sus Sayarikuychik manos al wawqillay cielo. panillay. Dile, Señor, te doy gracias. Gracias, toqokuyki Porque Dios me salvaste. taytallay. Así dile. Taytay qam Te doy qispichiwaranki. gracias. Gracias taytallay. Porque has puesto mi nombre en el libro de la vida. Tayta kay libropi sutiy Y te churaykusqaykimanta. voy a ser fiel hasta la muerte. Wañukunay punchawkama servisqayki. Gracias por tu sierva, Señor. Gracias taytay michiqniymanta. Que es un instrumento poderoso Ñuqapaq huk hatun ejemplo en las kasqanrayku. manos del Señor. Tayta Diospa makinpi kasqanrayku. Amen a su sierva, oren por ella. Mañakuy kuyay siervaykichikta. Que Dios la siga usando. Taytanchik vidanta Que Dios usananpaq. siga obrando. Taytanchik obrata ruwachinanpaq. Que Dios siga haciendo señales, maravillas. Taytanchik milagrokunata qawachinanpaq. Levántate, pueblo amado. Hatariy llaqta No temas, kuyasqay. no tengas temor. Ama manchakuychu. Deja que Dios obre en tu vida. Tayta Diosman yaquykuy Deja que el Espíritu de Dios te envuelva. Chuya Espíritu yaqa Oh, llapaykichik kachun. gloria a Dios. Sutinman kachun gloria. Aleluya, aleluya. Alabay taytanchikta, alabay taytanchikta. Oh, Dios mío, tú eres grande y poderoso. Qamqa hatunmi kanki Dios taytallay. Para ti no hay nada imposible, Qampaqa manam Señor. imapas sasa kanchu. Tú estás preparando un pueblo Qamqa preparachkanki hatun llaqtata. para la gloria de tu nombre. Qampa sutikipi gloria kananpaq. Hombres y mujeres Qarita warmita. dispuestos a servir a Dios Chiqapta taytay qatisunaykipaq. antes que suene la trompeta. Manaraq trompetayki qaparimuchkaptin. Y cuando todo esté listo, Listo ña kunan kachkaptin. el Señor nos llevará. Taytanchik apakuwasunchik. En cualquier momento Él viene por nosotros. Qunqayllamanta hamurunqa ñuqanchikman. Ten limpio tus vestiduras. Ah, pachaykita Ten yamaykay. limpio tu corazón. Sunquykita Dios taytanchikman quy. Que no falte ungüento sobre tu cabeza. Umaykipi La kachun unción del aceite hina. Espíritu Santo. Chuya Espíritu La gracia de miraykiman. Dios en tu vida. Tayta Diospa gracia Para que Dios te hamunanpaq. use con poder. Kawsayniykita Aleluya. Dios taytanchik Y tus ojos usananpaq. vean la gloria de Dios. Tayta Diospa glorianta qawanaykipaq. Aleluya, aleluya. Yupaychay taytanchikta. Que Dios bendiga tu casa, Wasinkita tus hijos, yamachachun, wawaykikunata. tu familia. Aylluykikunata. Cuida lo que Dios te ha dado. Dios taytanchik waqaychachun Guarda lo que qusqanchikta. Dios te ha dado. Waqaychachun Dios taytan qusqanchikta. Porque de tus lomos Taytanchikmi. van a nacer profetas, hombres Michiqkuna de Dios, wawarinqa, Dios taytapa churinkuna. siervos de Cristo. Chiqap Dios tayta sirviqkuna. Van a haber muchos Samueles Achka Samuelkunam kanqa. que van a llevar esta palabra. Kay qillqata apanqaku. Muchos Moisés, alabado sea el Achka Señor. Moiseskunam. Muchos Abraham, Abrahamkuna. hombres de Dios, Chiqap aleluya. Diospa wawankuna. Dios está aquí. Dios taytanchikmi kaypi kachkan. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor terminaré y al ver la vida triunfante en Cristo veré al glorioso Salvador, veré a mi Rey. Porque Él vive, no temo el mañana. Porque Él vive, y ya no hay temor. Porque el futuro ya está seguro. Vale la pena el vivir con mi Jesús. Yupaychay Dios taytanchikta. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor. Terminaré al ver la vida triunfante en Cristo. Veré al glorioso Salvador, veré a mi Rey, porque Él vive, no temo el mañana, porque Él vive y ya no hay temor, porque el futuro ya está seguro. Vale la pena el vivir con mi Jesús. Vale la pena el vivir. con mi Jesús. Aleluya. Dale gloria, dale gloria al Señor. Él vive, Él vive, Él vive. Él está aquí en medio de su pueblo. Gloria a Dios. No en vano estamos aquí, iglesia. Hay propósitos Gloria a eternos. Hay cosas maravillosas Gloria que nos a están Dios. esperando. Dios taytanchik Cosas que ojo no suyawachkanchik. vio ni oído oyó son los que han subido al corazón Aleluya. para todo aquel que cree y espera a su Señor. Aunque sea en la primera, segunda, tercera o cuarta vigilia, lo estaremos esperando porque Él es nuestro Señor. Dios les bendiga, pueblo amado. Gloria a Dios. Vale la pena, amados hermanos, vivir por Cristo y en Cristo. Amén. ¿Cuántos se han gozado? Haykam kusirukunkichik kunan tuta. Amén. Qillqa uku sunquman chayarun. Amén. Hermosa palabra, nos hemos gozado y me recordaba, hermano, al pastor Pimentel cuando era soltero. Él tal vez ni se acuerda. Recuerdo que una vez le llevaron de soltero a predicar allá por, no sé si se acuerda de Adaía, de Juanita Aragón, cuando eran, aleluya, ahí donde, de San Martín, al fondo, ni me acuerdo el nombre ya. Y ahí él predicaba como obrero. Ese es un ejemplo, hermanos. Amén. Predicar y obedecer y hacer a los campos blancos. Ahí es una preparación hermosa. Y uno ahí es que uno demuestra que uno ama la obra. Amén. Y Dios lo ha bendecido con esta preciosa sierva de Dios, qué linda, amén. Y también tuvimos el privilegio de viajar a Andahuaylas cuando estuvieron allá y nos gozamos mucho allá en Andahuaylas, amén. Gloria a Dios, pues tiene una gran trayectoria el pastor Martín Pimentel y su amada esposa. ¿Cuántos van a orar por ellos? Hay que orar, hermano, mucho por los pastores. Mucho hay que orar porque estos tiempos son tiempos muy difíciles para la obra del Señor. Amén. Así que, aleluya, vamos a orar por las ofrendas. Ha llegado el momento y también nos despedimos también de nuestros amigos allá por ahí donde hemos llegado a través de estas redes. Dios le bendiga a todos y pues hasta pronto, ¿no? Porque estamos siempre predicando a través de MM San Pablo, aleluya, en quechua, en castellano, y Dios también está obrando a través de las redes. Amén. Dios le bendiga y Dios siga sanando, Dios siga haciendo cosas maravillosas. Dios taytanchik saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Llaqtakuna may chayasqanchik Tayta Dios saminchachun. Ah, amén, perdón. Amén, pastor. Así que vamos a cantar, siervita, a ver si usted nos ayuda aquí por nuestros 26 años antes de la ofrenda. Antes de la ofrenda vamos a dejar, amén, para que usted nos ore. Amén. Estamos privilegiados. Gracias, sierva amada. Póngase usted acá. Vamos entonces a cantarla. Pasen por acá, siervos del Señor. Qué hermosa torta. Yo creo que bajamos. Ya. Gloria a Dios. Qué lindo. Un feliz aniversario Cristo le dará. Todos le deseamos la felicidad y oramos todos por un día feliz. Que Dios les bendiga ahora y siempre amén. Que Dios les bendiga ahora y siempre amén. Un feliz aniversario Cristo les dará. Todos le deseamos la felicidad y oramos todos por un día feliz. Que Dios les bendiga ahora y siempre amén. Que Dios les bendiga ahora y siempre amén. Le amamos en el amor del Señor. Les amamos en el amor del Señor. Porque en ti yo puedo ver la belleza de mi Rey. Le amamos en el amor del Señor. Le decimos con gozo un feliz aniversario. Aleluya, 26 años de victoria. Que Dios les bendiga. Ahora la sierva va a soplar juntamente. Todos soplamos. A ver, a la una. Yo digo a la una, ustedes dicen lo mismo, ¿ya? A la una. A las dos. Y a la tres. Aleluya. Gloria a Dios. Hay victoria. Hay victoria. Hay victoria en la sangre de Jesús. Hay victoria. Hay victoria. Hay victoria en la sangre de Jesús. No podrá el enemigo tocar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús, y no podrá el enemigo tocar nuestras almas, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús, porque hay victoria, hay victoria, hay victoria en la sangre de Jesús. Aleluya. Dejamos con nosotros a la sierva del Señor. Gloria al nombre del Señor, amados hermanos. Estamos muy contentos haber tenido a nuestros pastores, reverendo Martín Pimentel, muchísimas gracias, su amada esposa Ernestina, y también al pastor Cecilio, amén, con quien ahora ya es un siervo de Dios, hemos iniciado en el quechua, su amada esposa, y saludo una vez más a todos los colaboradores, los hermanos, runa simikuna, Tayta Dios saminchasunkichik, muy feliz, muy contenta por la grande amor y misericordia de nuestro Dios que nos permite seguir predicando en quechua. Amo el pueblo quechua, amén, aleluya, y queremos seguir trabajando hasta que el día dure, hasta donde Dios nos dé la fuerza, porque amamos al Señor y estamos dispuestos a sufrir lo que quiera con tal de servir a nuestro Dios, porque Él viene pronto. La palabra ha sido hermosa esta noche y este camino es para los valientes. Amén. Y Dios está en medio nuestro y le damos toda la gloria, toda la alabanza a Dios. Amén. Y voy a pedir al pastor que ore por nosotros también para seguir adelante. Levante sus manos toda la iglesia y vamos a orar por la sierva del Señor. Que Dios la bendiga en estos 26 años. Ha habido pruebas, ha habido batallas, ha habido muchas cosas. Pero lo maravilloso que ella, el Señor la ha sostenido, la ha mantenido firme y hoy es su victoria de él y de todos ustedes, de ella y de toda la iglesia, hermano, que es una gran bendición. Oramos por la sierva de Dios, eterno Dios, Padre de nuestro Señor Jesucristo. Te damos gracias por mantener siempre firme a tu sierva, nuestra hermana Esther. Que la gracia y la presencia tuya siempre esté en ella desde el momento que ella entregó su vida a Cristo. Ella se ha rendido a los pies de Cristo, clamando y pidiendo por las almas perdidas, llegando a pueblos, llevando esta palabra sin ningún interés, solo el interés de servir a tu obra, de ganar almas para Cristo. Hay varios obreros, obreras del Señor que se han levantado y que son instrumentos preciosos en las manos del Señor. Guárdala, Señor, bendice a sus hijas, guarda a su familia, Señor, y sigue llevándola adelante, como siempre en este ministerio, Señor. Que siga la gracia y el poder de Dios en ella. Que la unción de Dios esté en una manera poderosa, en el nombre de Jesús de Nazaret, para que siga adelante, Señor, abriendo puertas. Y toda puerta que se abra será para bendición, para salvación y vida eterna de muchas almas. Señor, las redes sociales donde ella está, siempre es una bendición en cada siervo de Dios y sierva del Señor. Muchas almas en esta pandemia se han entregado a Cristo. Varios han vuelto al camino, Señor, porque tú eres maravilloso, poderoso. Usa las vidas de tus siervos, de tu sierva, y sigue obrando con poder, Señor. En el nombre de Jesús nuestro Señor. Amén y amén. Gloria al Señor. Dios le bendiga, siervita linda. Gracias por la invitación. Gloria a Dios, a su nombre, gloria. Una fotito, pastor, una fotito. Amén. Gloria a Dios. Amén. Palmas para Cristo. Thank you.